Radio Samoa. تسليمة يبطل Amo. Sabali sabali awale fa amai mai malun malus wala tamai lemtai sabali sabali awale fa amai mai malun malus wala tamai lemtai sabali ai awale fa amai mai malun malosi wala tamai lemtai se ete ele fili be apa au so mai talona doe via mai o uoto I of town ai le atua te e atu ai le ti a polo tapa au so awanta tautaleta matanata a oali sili mafai mule o angangaleanga wala tamai le matai te ele fili pe a fa au so mai ia no sauni wala talona toia via mai Sia lo sunu matiti ile pa anaoni Ofu ile fata ole amio tonu Pa se e vaina ile tala lele ole file mu Ole afa amanuia mai ai liki o Yesu Sababali ai awale fa abai bai Malu wala tamai le matai te ele fili pe a fa au so mai ia no sauni wala talona toia via mai tango atu ile tali pupundi ole fa atua Today I fana umaleana Abele pulota ole tanga Le afiona ale tuole belu ale nganga Sababani ai awale fa abai bai Malu e malosi wala tamai le matai Fa au so mai ia no sauni wala talona toia via mai Sababani ai au wale fa abai bai Malu e malosi wala tamai le matai te ele fili be a fa au so mai ia no wala talona toia via mai Sabali awale fa abai bai Malu balas wala tamai lemtai Sabali awale
wale fa abai bai Malue malos wala tamai le matai Samari Tawi tole mai o le ua lima mara miru te ua te ai le tu lai. Lima i le tautua pa ua o le Radio Samoa su lima i wa tolu a mo le pia pia le sas rono o kuso lua o luono pata lofa e au kilani manu tutua oi o atunu e mau pia lava o maputa ma el manu le atunu o lava na yalum pa nau ya maiso tu asinsina le au pangari venga Sophie ya maiso tapo inga ili ne aso le aso tapo a eleni pa manor pa man losi pata lofa tuai ta lofa lava ma nono sai ma nor folau tato mo mane fia fifi le mo ia au lofa le li ia o tautua fa o le Radio Samoa su lima i va todo a mo ta lofa lava ia le po o time o le ma pa mai le fionga loia fa le tuo ia le ulua ia li o Linda Woodruff ia le na ua si le fil maro tato tunu fa tai e po te mani i ia te ia mo na ni i ia Collins mo no falo le fo mai fo i o sai pro ya me se pe afai tu la mu te lea le fa pon malo le tunu fa mana mla mai na foi ia tu langa me o tu la fono ia ma tu langa o ni mata upu awane ia fa ina ai tato wo mana mla ma esele mana ia be pa ta va o no fa ma fon pa le o po renga le Radio Samoa la to tato tunu le fa nganga tofi ma to fata la fatu la fionga fa tua loia le lua ia li o Linda Woodruff ma lo so i fo mria ma lo fo lau le o tato mo mai le pia wai uta po inga le nei aso le lo fo li fata la fatu le ngang fa ron ia fata lo fatu lo fionga taito fata lo fatu fo le pa ia mal malu o tato tato au fa fonga le nei fiafi ai mai se lava ia sunga fa fianga e tono o tato e kalesia falsa awa ole asolava nei fata wa inai o la tofi e so ani mai ia tato me fale nganga ai faftai le pe nei sa no la o fianga taito o tato to e au lia mai e fo le nei aso ma wai le nei ava no ai fa nga me o ma tato mo fa manuia ina tato e le tio e tau te to e fitu fa iai ia ma fa nga ta le ni na mai le li o le nga la volta o por kalame o le tau mo fai ia e fa ai lo atu yo tato tangata ni me po ina tupu atonu e o ngata le ni ma fa ngata ta le ni e so ani e toi ia ma vol tato o langa fitu fa i o lima fatasi ma so ani le si ia o tapo kalame le so e fia tal no ina ai se mata upu e tal no ai me tau health i tonu fale mai ia ma me ia sa e tupu foi ia malea ia o tatou tangata awole fe silingia fo mai a uma o tatou wola ia e a tupu fa lave ma uma o tatou wola ia wole se nga ele se nga na un fato ese mai ai a wole tatou le ai watuai ia ole termine e pia fa ilo atu se me sa tupu se po i tono la pa lo wa inga na maua fo i lo taita tangata le popole male manatu pole ale le me tawa na fai ia ole vai so nei na te nei ya so luon te nei sa tupu ai se papita uli se tono wa inga a Natale ono le afiafi o te o mai le fale mai le ofisa ai bili mai se o te fai mai vai o le wo a mai le telefoni bave mai lava e le telefon mai i nai i la o fo mai e fai mai o te alulo e Middlemore Hospital o te alulo o te taoto ona o matua i fale tonu lava o yo kidneys fatunga o ia o fai atu boy o le me wo bili fa mai o le fata o male bili mai a wo te ale le ono le fia
o fa atu o lo lima ni na me te tusi ole e ta watu ai na me fa mai le ai a le wa fa mai e ta tia o ma me o fa ia ai o walu lo le fa le mai a wone io fa tali le tala la le ia te sili mai lo si o te ia o ia wa pe ia te ita tanga tu ele pa pe ofisili mai o lo tu langa pa lo io la sili mai o we matua so sonia ni matua e tu fa tu po le halo manato o pa tu e talo fai e tele ita o mai fo ia te o ye ni me o fa le toni o fa tu nga o kin pa mai se o te le ai o tele lo po manatua ele pa le na o le pa le mai sa o mi do mo ai esel mena o to ai ele fa pe oni kidney sa o fa tu ia te lo ele o se fo mai ai fa lo mai o fa tuanga tatu talo le if so ni mai ai silion ai alu pe pa va tu telefoni ba ve la va tona el ton ai ave le fi le ono le fi ya a wata puni uma ia ia me ye fo mai vole lo po fer la au vili ia o fa ya tu ia te lo la vale ono sai ta ala talo le li ai silo lo wo tonu o ai lo te o ia fa mai o malona ai no fa tu ia vole o lai ton te mana o te ala tu mai te le ai no foi na o te sau ai a fo ise o te vili atu pe o tonu ma o lo tonu la palme a wale ia ve fo ise o te se copio le tu si la na ave il fale mai na ave il fo ma fame na ave il fo mai il middle more hospital le telefoni le ono le afi ia halu lo pa mai tu uma me na fai ai halu lo il fo mai halu lo ta oto ia o fa tu ala me na fa mai le bote lo atu pa le la na o fa tu talo fa tu le la wala tu for ma o tu ma kon me le ai o abole o mai le la ma o bilia tu ia fa tu ia o lo a talo le li so so an ia o le me la o nei o fiu la fa tali ia o bili fo ia nai si o te o fa ia na won lava fo o le o si ma tu te ile fa mai mal me o tupu a wa o popole fo o le fa mai e alu lo eta oto ele fa pe na we asile se fo ma io mi do bona fa mai alu lo tonu la wa va tu susi este ta oto iso tonu mi do mo ona wa ma to fa le tonu la va io fa tunga io kidneys ia o fa ya tu lo te ia pai alu lo le tatalo ma o lo le tai o fisili lo le ile fo mai po le tonu la va le o tu fa mai ia ola wa le ola o wan ia awa fa mai ia so te ole upuna fa mai el ten fo mai ole urgent it's very urgent ia ole upu fo urgent fa palangi ina si le pia ole matua va de lava I should notice mai short notice mai le nei ko le ono le afia ia fa mai fa le ono ai bili mai so te fa mai le wa mai lungo le awala le wa mai ia o fai atu ia wale lei awa te popole ia lava lo fa tua le ai oloa ia ai ma va ai a olo tonu ma vai poi pole ale le tonga fiti e fa ia o fa mole vili mai awa te popole pe tuaina e vili mai o te fa tali e tu lava o te le moe ia ma a fa pe te mana o te alatu awa te pole ma te o tua ma kole ia fa me te ia wale ia lofte le tua o loa ia ai fa ele ibili mai lava e ta lava le tasi o lai tati fatali ile po ai te ilo lava wa vili mai fa mai o la wa tal normal fo mai wa avela te ton wa te al tasi le fia fa mai o le tu mui ole o I me te ton o le fa mai mi do mo ia o fa pe o fa ile ia awa lava te pole ia tu lo fa tu le ma fatali io ma fatali lo pole ale tala mai fo mai o lo te tonu fo mai fa mai ia o le piso le emergency unit ale lo o lo ton ai o te vile te pa fa mai lo ia fa mai na ba ai ale fo mai fa tai le li ia
na ba ai au le fo mai ia fa mai lo oi fo elena I mi do mo le va I va so elena te atu to a go va so te io o elena I elena no to I ai le se mele o te le lo e ye ni me o ma fo mai o kini sa ia fa mai lo fo mai vai o te lo le ya la fo mai le te ya lu ia alo pai o le fo mai na matonga lu fa tasi mato fai me fa tasi o te lo le fo mai fa tu tuina ele fai mai el fo mai na tu nga tu sile a mai le vo fai mai e te sau a le o ye tu tonu tu sile ni me tonu lava o kini swala I ona va ve tu le nei telefoni e te sau pai mai lola ia o le fo mai vai ona wa leva le po a fai e te mana o te tauto I se o ia tai ona io na su ele o se e polale tonu I lau fo mai mai nisi pepa e fa sino tonu mai ia matolu me wa le tau le mele tupu na lule o le si me fa mai ina fa il fo mai ai a fai e te pia fo I lo fale te ta oto le mai moe na oe ba o tele tangata mai le tonu le emergency ke ta le ma ia I te fo I to e mau se fulu po le me fa pena ia ona ola ia po la po yesis ina fsila yesu te e yesi si lo to fo il fale a per me te I o le yesi o tama le se o tama tele le o alu po ia o le sa fa ia yo talang le fa tali mai ia wa ia fa mai lo fo mai te lo la fa o le ala lo mana fa ia tu yesi ia se o te bai o te fialu la le fale e moni a o e sele tele o tangata festa lei lai fa foma ma fulu I te iwo ma fulu o le io a lefta te fo I tua a ele o te ele fa pena I tonu o mido mo oni kini sa ia fai tu lo fo mai te lo a fai o te alu de fali o te le no foi I le po a vai sa o le ia oi I le te lo ta le fulu ma besi po fa mai ai olo ma se o tama le fale ia ona faila io so appointment malau fo mai tal no le ia fai tai lola ia ai fa etele afisili so te ina fa ia wala tanan fai ai ni me te ia wo se o te wangalo ia o pe e moe pe le termina ele malo se foi me ina fa mai ia nei ia na fesili la e so te ona tono le me bo mai e fua o ma vili e tu le bo te ele ono le ai fa mai le fo mai vai e pa wale mele o tilo ye le tu si mai tu si ten fo mai o ale fo mai fa mai la o le tu si na va tu e ai se fo mai fo le versus fo mai to a mata le mele ye le na fo mai na vele tu si na sai ni tu si na ave mi do mo e fa mai la o le fa mai ia na mai e lua ia tuinga ona toto tulo lava ona plat test na lu fai ale lona lua la e mai wo ma volunga le toto ai le fa pe ma volunga le toto o le evidence na po mena ta mai e voi le anga i tunga wa o le tala na fo ma e na fisil po le e se uso ia e ala le ma volunga e fa mai fo ma ele ma volunga tele mo e ma volunga lo mena fai mo ai ele se ma volunga tele o tele fa mai bo le lo ale me wala ina ona na vili atu ia to ma me fai a be tawo to o fale ma ia nge kan po ia o le winga la o fai atu lo so te nei ma na ia la volta no lo mo ta o e so ni fo ita tu tanga malama awa e malama ai awa a fa pe nei le vili va be atu tanga e ma wala va le popole a fai la te mai fatu e te ia pe te wo so le fatu mongi sa no te wo so le fatu fa le tonu wai e le si te foi io pe ave tu lo ale la tula il fa la tula il fo mai ai le se tanga po e fesili la na tu si au le tu si ia
pe ave e te wo fa ni ta ele sis ma me fa pena ai le te tawo na fa na me le lo me sa io i te lava la wo awa ele lope moni wa matana ye ni me fatunga ai le ni me fo ie fa pe wo matoi wo ye le wo tawa na tu uma me la sa fai ai o solo ta vale a to o to palma ye malisi me te ya wo ma wai pe uma le o lo tanga ta ya na fa to ese mai o fo mai ma le tangata tu si a wo le saunga o le mela na o ai sa na vili mai lava o fai atu awa te pupole ai fisili pela fisili ile fo mai ia na tala no ala ia mana ia tala no anga fai lo ele no tu lola ia le no e pule o te mo lo ile fal mai la wo le po o le te stasi i ai a fai e te toe e mawhai ona e alu le fale pea o yesi si o whatali e fai atu se o te o la e lo utama lea se o tamatene la e sa whai a e woliva na mao mai ia pa mai ia e a e fi alu le fale ia na ola ia ai o lo le fai sa o appointment si lau fo mai fai e se i whamatala e po le ale me pene ia o e vai langa family doctor ia lana family doctor awa le po io lana family doctor o le family doctor po io te alu au ia le malama pa malama lava me uma ia na o na uma lola ia bote al to titi afaltasi ia o mai le fale ia o mai e lola ia le bala au mai ai le ngata ia lai popole au le popole po io te ita ia o le tangata matuole a inga popole ia si tuangane o bili ia but ia tsaro ai mosita te ila le fale mai le o vili mai ia nei o vili mai le fale mai e alu le fale mai ia o le mela e fia talanoa na bana na o talanoa mo le i se te o fai atu e mawhai o na whaanga le upo kalame le tamata upo ona o le te popole a le lope i fo inisi o tatou tangata o whapene ina o i ni me whapene ia ai fai o te te loa a wata ingo mata me whape ai a fui ai whao ngā awa a ta se whea ola o si tangata lui ta wina ina tunu manuia na mai lea li ia le ngangal na le na ta o ai le po kalame ia o tatou tangata pai a o a te wa mai po fo mai se si fo mai ele o lau fo mai lau family doctor a se si tu si fa mai e te alu le fa mai awana i se e fai au fesili ia lava mana ia fesili saola vai mana mai fa mole ama io e mala mai ma fai fa mole o ye se pepa ia o e ma fai na fa sino mai ia te o pole fai tau voi pole ale mele ku io le tupu awai o fo ia wi a fai le fo mai o fai atu o le ale se o le fuala au lea e ta o mai le ngoa lea e se fuala au lea ia na ofisi lea ia e lua se lau gram lea e lima se lau o me wo ave ilunga ia fa mai fo mai ia le bona mawa e fo i le simbe fa pena ia fa mai e sa o na se me na va to le kemis se le fuala o ma volunga te le fuala wa ata to le fa tete la ta to we ele tiu te pisili ai awa na fo mai fo o tanga taola e fa ia la batai mi e se ai ma fe ma ia me fa ia o me sili ona ta o me ne ia ta o le avel pale mai awa tu lo le pale mai ai se ona fa strong fitinga ia talo fai io e a fo ia a fia ele o lo tangata ola ia e tu sapele i o le upalangi intentional ele fa pe na fai a fo ele nurse po le tangata o le mana o e fa le anga le tangata le na alu a o me se longa mi o maman tu fo lai ta mai le pisi tele o fo mai matene fo mai nei teni ia o le mela le na te whapea Samoa e iai lava la waia ta lava pe fa mai o le fo mai na vele tusi
mua sa tau lava fo il ten fo mai na bili mai ia si o te le ia fi bo te ale ono e mai mai le tusi pe fa pe mai awa si o te le o tal no atwai e tang o lai tan fo ia velo e tuesi mala email ia e fa ia o le o contact person le e ave ia me ia le semen au mai na bili mai lava ia o so fo mai loa wa ele email ele se email ia wale ai sa fautuanga wo ele ita wo isi te ina o popole ia ale na te rolo popole fa longo mai wo popole fo lo fa ia ia le la ma watu ama ia wo popole fo ale ki fio o so popole fo ita wa to malava ama wale lo fa ele le lo fa mo lava pole a fo ita to me fa i tu lava ita mo eloi e vai so te la bota mai fa pe ia la e o foi lá e se tu ngane tisi o vili ai pa mai voi ia wala tu fa le la fa mai a bota tu atu langa la e o e longo winga tu mu foi ia ai sa o la van fa mai so te o le tu mo le emergency ia malai sa fa ina o tu le ele a fa le ono ai po a to la ia ia la ti wa fatali ala fa to a ma fa you know to no ia sa mo ai o tato po kalame fa manatu atu le tato wa ya tatau e ma fa ia yo na tato fesili ma awale sete e fesili po mai e mala mai le tete mala mai ma le si me e o le tato tiutel na awa ata to wo isi fo mai ia ola le lo nai fo mai na ia mea ia na tutupu awa ya batuna upu ala tusile le paspepa le na batu ia lato ai le o mala mai ia uma ia pepa tatau ma me tatau na ba ai ona faila io fuanga lo ia a fo mai po se me tatau le tatau na fai pe ele se me tatau le wai mantue tele ma ia tu ai nga tong fitinga e mau e mai tanga ia ole nala o fisili so te pe ma fa tu pe atal no inal mata fa mai ma na ia me so son wai fa mai ia na e lolo popole la mau lo popole ia te le uso le tanga ta matuo tato wainga ia e vilia tu lava e tawa tu ole na lava na e popole foi me fa mai ola e sa ia o tato umalava e fa pena tato u lima fa tati ma fa o ngal taleni e pesili ai ona nga telelea awai lalo tula fono tato wayata wale ta ma taito ma polka me pesili lava ai ala na fa ia tu pesili ele fa pe se tia porto ma se tia iloa e ala ona fa ia tu fai ole puingo tato wola awai ia a ia me tutupu ona ole se ma le sa o mena faia ia tato ia o tato fo ia tato na tato matala o tato sa io tato na tato na matala ma silingia e sa ole me ai ma se sto nga tongo titi o la tongo titi le wo fai mai ia ai me sa to nga me fa pe kidneys a faile ta ele si se le se me fa ngo fie ia ma tele lava fo ia fa ino tangata e ma wai mene o ta dialysis ia nala na e a tu lo lava pa ia malu sa mo pa ia lava tato ia le tato lo i awana ina una fa moi me fa mai e tanga ta wa ta foi la to po ala va fa ilonga e o foi lo ia e te mi se ai lo ia e foi o foi fa te awe e te mi foi e foi mai ele la unha ta fa pe ele pe ia ele sa o ele me la pe mai ia o tato uma lava ta ola ele pe ia lo fa tato vola awa uma tato vola ia ta lo fa ele na tato o tato fa ilangi ia voleni se tato fa na
whanau mwhapea. Ia, wa uma fo le tā e tā minu te. Wa mer ka kai dia. Ia, ai na o le fia whaartono tu lava awa o le mea tonu lava na tupu. Ia o le mele na e ala e manai ala tapo karame e rili mai lava tangata ona o le whai mai. E manai ona o me tutupu ma mea moni lava lea e whaailoa atu ai tā polkalame. E le na o na whai atu o ni polkalame e whaamatala atu ai tu la fono fo i ema. Ia awa ai fia maua me whapenana e lea o ngali universite. Au tātou polkalame o le sotani atu. Whangata le ni ia mata watu mea e tutupu. E a whaina i o lo tātou tangata. Te ia sau kisili. Mano, tātai, esele. Le ai umatango fia lava whaarongorongo ma le toa ia mese o le lava pi iama lava i lo fonga lafo tano fo i a whaaponga maro le tā toa tunu pe lava le tā mau e masani ai ia tu lo fo le maro le tunu pe lava nsau no rinta mate lea o ia lo tau pa ia maro tau manu a whai e mau ai se mele lei ale tunu a melbi inga i lea tua o no tā lene fo ia i tātou e fsosani e le tātou tunu matango fie o le upare tunu e anga tonu manu o le sili a pa peke anu ke le sili bai ma nei o fa mano si ma lo ia le la e alu pongi sai do ainga e tu sili fo yo langona e le faina e mano lo fi de mo le po wa foi o le ele mele te po le ai a pa pe wa manuia mai me o ma mo manino ma le stu langa le wa fa mano si mai o linda awane i vave sau whai unga a whai malo te alwatu. O le ngai lako o le si tu whapea ia tu lo via le ngana e tala noa o linta maripa punga maro e tunu. O le kia lako i o lo whatu. Fore le siak ai oku i o wasui i kidneys. O le mea ngai mtua i ofo e tātou. Ai pei ona wha malosi mai o linta. Ma nei ale wa ai o lau family doctor. Family doctor ma lama tu lang wa pena. A pa pe po short notice mai middle more au ki nani whatever. Awe ke po pole ai vai le sau no sa o linta. Awe ke po pole ai wa ai mua hui ala o me ke masangi ai. Anu sa o lau family doctor ma ave ia le pepanga wa i meri mai ia fai seisi po le ma mai tono. Ia o inala e ma wailo fia ma papera le lau family doctor o i le ai ma lo le la mapso tai o linda le la mapso tai ma le mereng sa o lau pepa le po le artu ranga tonu o le ale au ngo aute ia ma lama o tou ma lama lau family doctor ia nga o ma lama ia end of the day ua makwai fia lama o tou o se mta upu matango fia lu i tau wina o mai tātou o ni o tātou wōpong sāpa mo sa more tonu pele o le fesili e te malama lamai le hase tu se mai ia oe nei o tātou mātua i o tātou uma a pa pele malama lamai alu sa oe lau family doctor po ai po i seisi o tō ai ngai malama lamai le Whaperetania ia e lau mai pula tūlanga ia ane ai whasa sa oa o lua family doctor o lina ver patau pa le ona fai mafonga pa le o mantango fia le toi mai na lu i tau wina o mai tātou ngau ka koe o pongsa e koe haru le whale mare pongsa ngā nakuro le e mori po ako wakili e lamang whale tonu le tū langa o iei ana e pengo fia ala e soala o pule ai mea uma ao nita le lei lama a papeo e laku i kai le Middlemore au Kilani e po North Shore po fia lama tanga iei a le moa so fide mu fo i mai po i mai apa sa o lau peme doctor pa mo le mele o le convince o le pa lua pe sasia ya o le mal lama pa mo mori pa mal mai ya ma no fa le faiva o lenta pa te tele lama mo le pa ma lo mal pa tai ma tango fie le to e mai ngon nemta o pu mo ta to pe a mai ai te mi uma ko so le fa po le e fa ai lo mai ata to mo to fa manatu mai ata to ina ita to no fo matana i mea umalama a wa le tai me sa le ia po le al professor forma le upo fa nga tai fa le poto tau tai se na tu yam sse lama a o tupu o lindo o tupu o le foi kala se mai fo la o le si mena ia patino ya tato ai si le sila tu ya lon fa na o ele o kusai ma le fo la o nga mai mo lo te mama no tina feseli alu e koe ave ai o le mo ko e se le antibiotic le wa mai ai pa mo le po le tulanga apa mai la pa pe le wo sui mai ona tulanga lenga sia ke fo ma
esel mana ia ai mori fa maloma fa tai o linda fa tai tele lava to ngi o luma Collins mal no falo po tanga e mesi o la to lo ta dia mai o lu nefia ya lo fa le di ya ia pele lua fia ma lo si mo on sai ya mesi fa pa pane ia fia ngai fo mal ta to no lo fa le tua ia fa tu ma wina pele lua fia ya wata lini ma to fi ai ta to le tua fa ia mo lo vi inga Matule soi form real malo le tunu ulo soi form real tato ora tautua le radio Samoa le NASA ia tato e fei loa i lungo pe amunga ia i lau tautua le radio Samoa mo temne la foatu yo au ma pana sau noanga muri ia tato ma vai maranga pa lo linda ia faftai lo fionga taito faftai fo le paia malu si tato no fa funga mai le nei por kalame e pe lava ona o amataina le fadi ia o le tua le apano o tu mai ia fa tailo so son taito fa lo teleina foi mai o le fa mal mai no o le sta por kalame male auna lava o tata mo fainga e tata le fa tonu le pa ia mal le tunu tu lo lava au le tau mal fai lava so son iatu e ba ai i me ia tutupu o me moni lava le tutupu le fa pe ni me tau mateina me ia tutupu ia awone tutupu le inisio tato tunu ma fai nai ia ai mai se lava fa tai fo we to famanatu ia fuala au awa o foi mena tama waita i te lo vai wa ese ia fuala au tilo ni no to e alu lava le fo mai o faia o fisili ia o le ale me ma wa o le ale me le wo sui mai pa mai o ese sele le mena wa batole ke me ia o fa pe pai ana no fo mai nu ni fuala o fa pe ne wo wa fa ia ia a o le wo mo matala be alert stay alert ia fa tai tato tu peleli ilana psosani mai ia tato ia ma lan tau singa ia lofa ia tato mawai lava le anganga fitu fai le anganga fe alfani fa pene ia ma fitu fai ni me o tato lo ia psosani ai iolo tato uma au termine ia fa mania le tua ia tato uma lo fionga tai to mai fa pe fo tato le tio ia la wa po i ona le tato le tio o mawale ne ia no e fa pe foi ia le pa ia malu sa molo fa funga mai ia manuia lava foi ia la sanga uma tau te fa ia le ne va ia so ia matu le il tas fa moi to e fe lo ai ile vai spo ai foi lava ni me fi siliai ia fe so tai mai pe aman pana mi se so soan ia mawa foi nei tanga se ava no mai lo se tali tu lava ai le ai foi se tali ta tele o lo se me matale mal malama ia ta sa o tu lava ia al termine ia fa so foi nel pa ia mal malu la fa fonga ia fa pe foi la wa fionga taito ia tu le ta so foi ia pui ia ta to poni ta to yona awalo fa ta so tu ma wild so ta ingal vai spo al termine ia fa so foi na mai manuia le fiafi manuia foi vai spo mala sanga umta ia ia fa so foi na la fionga taito lo tele tu mo lo Collins ma no fa lo manuia vai aso mo manuia vai fontanga le fiafi so foi ia tai lava fa so foi linda so foi alo fa so foi fionga lo ia fa tu ia le lua ia li linda Woodruff ia che ma o che fongi bene si ko ia che fongi o le oro tasi sa oro tasi fito no lua fitu lua tolu oro tasi fito no lua fitu lua tolu ko la kasi mal me anofa le oro tasi fito no lua fitu lua tolu o la fautuanga tala noa mo tele ianga ia vai o linda so la pule lunga telefoni ai tele ianga i o vai le ofisa la fotuanga na mo malo tato tunu ia malama tulang hola po si sa noanga o linda io ina tuanga ia ina mta upu mananga fa lolo fa tai fa fong mai ia tato mo me le tato sa vali ai ia mi ia le tu ai me le o malama lo so lo vi lu tona talo le tu la ono tale ono o le tato sauninga notu
sauninga rotu pe atani tu la e ono, tai o sauninga sunga pe fe au, maano lo ya pono pili to mata pe atani tu la e ono, ngā solo po leo tātou porklame, toi pa tā lopa, toi pa i morungo tātou tunu, pe lava o maputa mai ai, ia, tā lopa lava, au kinani manu tu toa oi o tunu, e mamau, tā lopa lava, tā lopa tu le pionga, o pepe pedioane, marpe tuea sana masina, maputa mai mara ai ngari, o tara pe nā po ia sina leo, se on tua atinai alo salia, mai Allen Pay, la mua Wellingtone, Teresa Ennis, on tua atina, pe po ia papo wina, tani elu mara ainga, ia ila to umana walo maputa, mai lunga le api a poringa, ia malunga le YouTube channel, tale ono, tato saumingalo. Mo oe moa ule tangata lona toto ua masa Whaalongo ia ilana upu e nei ua taunu Yesu la ua la pai mata ulanga yaso umalama E moli alo usuafa ilanu mangangana Se ia ota ua tulo ua lofa na e maliwai Yesu olo usatauro lena o te mita mitai Oko itai leva ainga le ie uasae luaina Ua mabai bai papa Tunga mau ua matala Luluina lele ele Paola ina ile topa tele Ua tautino le tangata O le alo o lea tua lava Yesu la ua la fai mata ulanga yaso malama E moli alo usuafa ilanu mangangana Se ia otaku atulo alofa na e maliwai Yesu olo usatauro lena o te mita mitai Yesu lo ua la pai mata ulanga yaso malama E moli alo usuapa ilanu mangangana
Se po Maria le Galicia me tisi mai fato ia Yesu o sau ave no po le Galicia pa po tonga ke siano sa moa mai stama ke o bibi e ma fa tai tato lava le tulai ono tato o ma tai mi o tato sa ninga mi lava le yana leo le tulai ono fai mala ma pinga lo tato tua ia mai se lava yo tato tu asina sina o le lava i tapo inga o le ato tona marosi ta dia mai ne sa ninga tai o sau ninga ne fiafi o le sunga le fai fi au maro lo ya pono fili to mata se mai ala pa ponga Samoa. O maia si o tātou tāpua i atu i le tua. Atu i le li mai le langi. Ia tovi atu ia te ia me maulunga. Ia vi atu ia te ia o toa na angelu malava. Ia vi atu ia te ia o toa na au malava. Vi atu ia te oe le lalo langi uma. Si o tātou te talo. Lo mātou ta mapa iae. Lo mātou tua whāwawau. Ia tua e tonu mātou toa i tāpo inga lau whanau whātou tua. O le tua e maulunga e se vi inga. E tui natu e lau whanau. Ina we whatasi mai. A teitaina le nei sauninga. Ina ia toa o mātou loto manganga i tāpo inga ia toe. So ni mai lo mātou vai le li. Fio mai. Whatasi mai a te mātou umai le nei tuasu. Mātou tui natu ai le nei tāpo inga i lau fio i le nganga mal whamaoni. E latu ia Yesu o mātou te talo tui nei. Amen. La tātou whanongo longo i le whaitawino la whiongo pa ia a le tua teitaina iai tātou le nei whoi tula fiasi i se upu whoi tuna mai e le tua tātou te whanongo longo ai. O mō tātou tusi whaitau mai le evanga lia ioane don tā upe sfuma le iwa. A tātou whaitau mai le whaipumbo mua whangata mai le whaiupe se furuma le lua. E whangalia Ioane lom tau pe sfuma leiva tātou whaitau mai whaipumbo mua whangata mai i le se furuma tasi. Whaafonga mai e whaitawina padawhianga pa ia le atua. O nāwele pilato Yesu o sasa fo ia teia. O tātai fo e lau tau o la autu tui lo whaiai le pale. O whae lo nao. Whaofo ia teia e le ofu pauli. O na lato whai atu lea talofa le tupo tangata i uteia. O lato po atu fo ia teia. Toi alu lea o pilato i whafo ma whai atu ia te lato. Whauta
O te taitai na atu o ia I whafu ia te utou. Nei au tau loa o te le maua se mea e sala ai o ia. O ne maliu atu leo Jesu I whafu wa pale le pale tui tui. Ma ofu I le ofu pauli. Mo whai atu foi pilato ia te lato. Whauta I le tangata. Wai atu ia te ia. Dea wositau longa sili. Ma wauna o nā langa leo I lato whapea. Ina whaasataria. O whai atu pilato ia te lato. Ina ave ia o to ia te ia. Ma ia o to whaasataroina. Wau te le loa se mea salai o ia. Tali mai utaia ia te ia. O ia te mātou le tūla fono. Tusa foi la mātou tūla fono. Ona ia oti o ia. A wau whai o ia maalo o le tua. Whalonga atu Pilato I le upu. O atili elon matau. On te uru atu leo ia I le maota o le kovana. O whai mai a Jesu. Se whea ea oi. A Jesu e le Italia tu lava ia tia. Whape mai leo Pilato ia tia. E te renga ngana mai ia te au. O e lei loa. O ia te au le puli. Whasa taura ia toi. O ia tu au fu le puli te tala ia toi. Tali atu Jesu. E le eisa puli ia te au. Ana le tu ina mai ia te oe mai lunga. O mea lea. Te le ele le anga o le na tu ina mai au ia te oe. I whamani e tele le tua. Le tātou whaitau ma whārongolongo ia nā whiong pa ia. Tu mau ia te ia o le tua e o le mana le malosi umalawa. Ia te ia le viinga I lona swafa e whaavavau lama. Amene. Rasi e tātou te talo. Le tua sisi le se. Le tua le langi ma le lalo langi. O le mata I sau o le fofoanga ma le amtanga o me le lei umalawa. Ngā solo atu tupu o li ma whai pule o tangata umo o le atu laulau. Atu te ifu atu I atoe. Ma whai taulanga I atoe. O lau fio le atu o le tupu ma malu. I tau at foi lau pa ia iau ngā ruang mamana. Ma vi le lalulangi uma. I pa ia o lo suafa. Ange le foi le langi. Na tu te whai pe senga ma vi atoe yasu umalawa. E le au noa. Wa tonu ma te tau vi inga umalawa I lo suafa. Le sisi le se. Na tu te whafta atu I lau fio le tua le tama. Wa e foi mai le ola ma le malosi mo I mātou I le ne foi tu asu. La su sapa I o lau fio. Si o mātou atu whatasi ai I o luma. Na si atu le viinga ma le whaftai le whamanu I lo suafa. Wa e whawhia fia mai a te mātou I me umalawa. E tu sai ma lo finangalo. I tino atoa ma le nganga. Whaftai ngā luenga lo nganga pa ia. Lo whatontonu whalawina. Le mātou wholaunga. Ma le mātou sāwalinga le nei lalangi. Lo ngā lue foi ma whamarosi au. Mai a te mātou I o mātou nganga. A mai se taimi o mātou whawaiwai ai le nei langa. Taimi o le mautonu ai mātou I le whātutu. Pea popo ngā tia I mātou I maftianga o le nei ola. Pea ia te mātou foi le fefe ma le popole. Pe wale ai se wha moe moe. Ai pe tai. Mātou te whaafitai pea lava pea I le maftanga ma loa ngang pa ia. Loa nganga fisoa ni mai. Fo ina mai ai le loto tele ma le whana I o mātou loto. Ma le whamarisi au I o mātou nganga. Whaftai le tala leia Jesu Keriso. Ma lona alofa muti wale. Pafu ai o na maua I mātou le sauretonga. E watu ai o luma le tamai vivi me tapu e tuai. Whanene ina ro suafa pa ia I le au noa. Au mātou maua pea le ola. O ai le toi vi atu se tangata oti. Mai o ifo e le tunga mau I lau fio. Nau e ola. Whaftai ta maa. Ono lo. O lofa te tere mātou lau whanau. Ono Jesu Keriso ma le whaletanga.
na ia sa nia mo mātou. Na tinga ai o ia i ona pōpōngā i lungo le sa taru. Na manatu ai i lona alofa ina ia lawe ina i mātou le whanau ngasala. Mai o mātou sori tula fono malawa. Alona toto pa ia, o ia whai aile le leinga mātou, malawa fio le tuol te mā. Mai mai se foi ma mātou mau ai a te ia le ola ma mau a tile lana. Kaftai manuia uma o mātou maua, masapia nei ili nei o langa ono Jesu Kristo. Kaftai nei o langa o e tuina mai mātou te olai. E sāliu ni ai mātou matapina pena nai lo mātou wona. Awa ale sa nyatu le ola e whaavavau lo ia Kristo Jesu lo walpele. Mātou te whātu e sa te fōi te mā i laua fio. Ona o mātou le whanau e tumu i le angasana. Alo si sila mai laua fio le lia mai. Sila fia o mātou tangata lilo. O mātou angasala o le tau sia i au polo inga. O whamau lunga foi o mātou loto ma manatu o sili mātou i nisi o tangata. O mātou le whamaoni o mātou tiuti. Anga luenga mātou o te tofi mavala nei mātou. O mātou whataringa tuli. Ma pupuni foi o mātou mata. Ine aone o mātou i lo atu i popo ngā o lau whanau māpatia. O mātou le maua le nganga o le lofa i peo nei au i nei mātou. O mātou le lofa foi ma whapito foi. Ono mātou foi i tūlanga i le tusa malo fina ngalo. O mātou tamai. Mātou te bala au i lau fio te e lofa mai. Le lofa muti vale ma le lofa nau o lau fio. Ina i mātou tupu ai le tala lei. Ma ia whapeo na whai mātou ma uauna lau fio le ri. Ina i whapeo na mātou uauna toi tangata le tua lo whai. Te e lofa mwhamangalo ia te mātou i whanau ansala. Te talo mo lau whanau ke usiano popo ngā tia ili nei lau langi. Ai mai se la tō mawhitia ma popo ngā ina. Ono pulenga sa wā nisi o tangata. Tūlanga o taua ma whiwaiwa inga. Pēna tūlai mai nisi o mālo i lau langi. Mātua ta māwhoi ma tina uso ma tō whawhini. A tō ma whanau o whatau tolia i maota ngasi. Mātu te talo mo i la tō. A maisi i la tō whatau toria i a inga. Ma so se mea lo sa i tong fite tua i lau fio le tua te mā. Ono whaingatā ma pōpō ngā leola nei. Mātu te talo si e so swani a te i la tō. Alofangia o mātu i te tonu o whale o tangata mātu tua. Alofangia foi o mātu uso tō whawhini. Whanau foi o lo sai tia le tuesi. A inga foi o a whea i maliu marioti. E tuai, mātou te wālau lama, o lawa te tau mamau mai lātou i taimi whaingata. Ka talo mosio mātou atunu pele o Samoa. Tūranga i ana whainga mālo. Talo i eilo o lofa, whālo tele a te lātou e wei whiwhilia, i taitaina si o mātou atunu. I whātou tua i laua fio, i tō whinga ma wala wina o lo lātou soifua. O ai leo stangata, au lau fio lava na e whiwhilia i lātou. So swani lo ngang pa ia i ta mā, e whailoi a te lātou, rie, o ala o lau fio, o ala i e tonu masa, ina i lātou loa na sāra vali ai. So swani e lātou whaiunga mga luenga o whaia, o altine ina o le malosi o whala au whasaina. Mafuanga o whiwhisia inga, ma whiwaiwa inga i tutonu o a inga. Ai mese foi i tutonu o nuu ma le atunu. Wali ai se while mu. Ano o tele wawe le soifuanga. Ua le popore foi i tangata i le whao limba ma le whasio tangata. O toi o atu tūlanga whapau. O la matia ai le soifua le lei ma le mātanga o whi. O ta pue ina ai e lau fio anganga o lau whanau talu le amatanga i le tala lei. Le tuai le ta mā. Si e lofa mai fsosa ni atu si o mātu o tunu o Samoa. Fsosa ni ona taitai. Ini e lātou tau sora mua. Ona whatupu le file mu i le atunu.
ai leo le taitai seina o tangata I tūlanga o lo mna mia e la tō e pūle ai. Ma te tupu ai whawhita uli ma whale e tonu I te mātua tunu. A mātua te talo le li. Tu na atu I lau fio ma whatai na atu se mātua tunu. Ina I e lofa malawe ai sa moa. Mai tūlanga whengata lo a fia I neiva I tau. Le li. Talo fo I e whamanui I nei e tunu o mātua mawai. Whamanui e lalo le tala lei tu e whaale lalo langi. Lau whenga luenga talai. Ina I lato tu mauri whātua tua. Tawhi mauro lato wala wina ma le whiwhilia. I le tai tonuina le tua le tama. E leo I lato o lau fio na e whetalai mai. Peo na e whetalai. I le au soe. Tu natu ia te o le pule malawa. O atu la ie, whainu uma maso, ma pāti swatu ia te la tō swafo te mā, talo male nganga pa ia. Le tuanga le ie, mātu te talo, te whai mai lau whanau le malosi, a tō ma le ola tului, le pota whai male te mai, mātu te whai ai ngā ruenga le uma lava, pia ne sao nia mo I mātu. Whamanuia mai ngā ruenga o lo, ma malu mai o le vai aso, a onga foi e mātou whānau iti. Ka manuia foi le tāpua inga na i mātou mātua e tāptapua iai maota malawa. Le lie, ka manuia ala uma o whewa iai lau whānau le nei pō. A maso ngā ruenga limita mai tai fo mai o tausi mai. O lo soani mo ngā ruenga alofa mo utangata. Ka manuia foi nei ala leo ye taitai mai pūlea, la tau o lo te tala ina pele whai te toa au a le tala ina o lo whina ngalo pēna iei whoile nei tūpō. O nui la wa ona ia taito ma lau whainga luenga ngā lui. Maua so lato whina ngalo. Au a le lato ngā luenga o walu nei lato. Le tuai. Fio mai a staimi mātou whanongo longo e whetalai mai. Tala o mātou loto. Ui whare mai lo nganga pa ia le li. Wa manino whaamam lama ia te mātou. Pātua tua whai lo mātou le atua tua. Ni whai o na mātou lo atu lau fio I mea uma mātou te whai. Mai ua tuai mea uma lo lava vi inga. Ono swafa Yesu mātou te talo tuai nei. Amen. Te tātou tāpua I atu I sa pesi o sānia.
le launga i le swafa mamalu o le atua le tama. Te alo, mare nganga paia. Amen. An whape mai leo Pilato ia te ia. Te lenga ngana mai ia te au. O e lei loa o ia te au le pule e whaasata urai ia te oi. O ia te au foi le pule e te tala ia te oi. Tali atu Yesu e le aisa pule ia te au. Ana letu ina mai ia te oi mai lunga. O tu sa tatu feita wina o le ngria matei o mta upe suma leiva o fifilie fai pe se fulu ma suma tasi e ina pe upo na upo e fa mafaina fa pelo un tre feita wina fa pe mai leo Pilato ia te ia te lenga ngana mai e ia te au o e lei loa o ia te au le pule fa sa tau ia te oi ia te au foi le pule te tala ia te oi tali atu Yesu e le aisa pule ia te au. Ana letu ina mai ia te oe mai lunga. Le tua le tātou launga. O le pule a le tua. O le pule a le tua. Lo tele na vevesi le lalo langi le whauwinga ina. O le nei foi i whamasinonga. Ia mai se foi i tūlanga o le maliu e Yesu. Tua ina solo. O ai te tauna tua ina le maliu e Yesu. Petua ina, tai Roma, petua ina, ia tangata lolotu, la osi taulanga o toi ina, la utu siupu ma lau falsaio. Ia petua ina foi tula fono po ai lana. Petai, o fianga o tato loto, o romanino lava, petara le lei, fola mai mo i tato. A mori mawai lau fai evangelia mai lato uma lava. Le winga ato fitalainga al tato li, ai mai se foi tūlanga i lona fia tuai e maliu. O ia lava, o le finangalo le tua na fio mai e o ia e maliu. O ia lava na filia le tua e fio mai e la veai le lalangi. Ai le mawhai na la veai le lalangi se vanga naa. O ato ia le sa tauro, ma wha malingi ina lona toto, ma maliu ai. Te vanga nāwa ia tau ave ina ang sala le lalangi. I lona tino, ma whai o ia ma ang sala le lalangi. Ana whaola ina lea le lalangi. Ma wha moe nā la fio mai o Yesu. A le pule, ma le wha sa tau ina o Yesu. O le pule lava mai le tu. O telefoi nisi manatu, o manu malo satani ina wa maliu Yesu. O whapea nisi o tangata foi o le pure satani o fasi o tia ailo tatuali. Aile ai lava. A tatu wawa aile lei ma matatu mai tau le lei. O satani tangata pito sili na fefe ma pala ai. Ta fai ai maliu Yesu o wawa i loa le lei satani. O le taimi lava e maliwa Yesu o lona i unga foi na. O le taui o le oto o le angasala o le oti. O ai le angasala. O ai le whatupuina. O ai lea o le palaina nei le lalolangi le angasala. O satani. O le mena na fefe satani e maliwa Yesu asia. Wawana i loa o lona i unga foi na, ma le i unga foi na o lona malosi. Le lavan to se fo mai Yesu ma tu ina mai lo le pule mfa peatu. Ile to ia se malosi satani ya toto. O feina wa tu lai mai Yesu wa fai o ia matupu. A se silio lo tu lai mai. O ile pule mfa satani na Yesu. Le pule a Pilato po le pule tangata. O ile o lo anga ia il tato feitau ona o nei ona po Samoa i lau whafonganga. O tele pule tūlai mai. Tangata o tō fie pule, ma lau fie pule, ma tangata o mana nao e pule. Ai tātou wawa ai po feme sa wai le pule. O wale fionga le tua lo whapea mai. O pule o malawa e mai le tua lea. Ai petai, o tele na lea mana ia tangata le pule. Ai o pule a, o mai e le tua le lato pule. Au a fie pule i e o pule.
wa ve ma mea wa le ma fai ai ona mautonu tangata po fea tonu i sa. Ai tala sa tātou whalongolongo ai. O se tala o lo tangona e whai fia ma le whawhitai. Ona o i o lo tau mai e tātou. O tau au fia umai le tua. Tangata onu ese ma tangata lo lotu. Ilana whai unga whai tua tasi le maliwa Yesu Keriso. Lewa i loa le lei i o tātou i loa i. E leo le pule a Pilato na oti a Yesu. E leo le pule foi e tangata o latou na latou mori atu Yesu ia Pilato. Toi ina ma lau staulanga fai pule o latou uma le ai lava. Ao le atua lava ila na pule fai to tasi. Le atua fai na filifilia Pilato na te fai le fai unga. E ulava na ilo e Pilato. E le tala whea ngai le whai unga leo la tuatu ia Yesu leanga. E le aise me te tau wai. I le vai e Pilato e tusa mana whai unga o whamsinonga. Tūlanga wha Roma ma tūlanga whamsinonga. I tangata e tau na oti in whasa tau ina. O tai tonu Pilato e le ai lava ma se sala. Le aise me e tasi lava e te tau wai o na oti Keriso. O na oti Yesu e tusa ma morianga tangata. Tato whalongolongo. Tama whai lava le nei tai e whai se awala i nei te tala in toi Yesu. No te le manatu e whasa taura fuas tangata i se mele te tau ai e le tusai le whasa langa moia. Ai pe tai le tau anau ma le manao tangata. Manatu whape mai o loi le matou tūla whono. E te tau na otis tangata e whai le melea. E pe o na ia tā ua o ia o le alo le tua, o le iunga tau noti. Ai manatu o Pilato, o mea nai ma whai lava sesi, e o whai nei o po. Whai ano te aratu whape o teito le tali o le tupu. Teito o le alo o le tupu sisili. Ai le ea sesi e moria tātou i whamsinong. Ai whatau waa o le mea o momoria i nei e la tau Yesu. Ai manatu i whasalanga o pango taa. Kasaranga matau tia. Ala tala o tātou mai. O le fina ngalo leo le tua tui natu ia Pilato. O sau Pilato, o nau i tali mai Yesu. Se i o la, ngalo lue mai Yesu, i whaasalo toino Yesu. O mai lan tala ia Yesu. E te lea i loa eo ia te au le pule. I whaasalo tau ai oe, ia te au le pule te tala ia tue. Ala tali Yesu. Le ai li Pilato e le sa pure ia te. Pe ana le tu ina mai ia tu e mai lunga. Mai lo tama. Poi lo e sa Pilato. O ia le o ia le pule le tu. O le alava la fai unga na te faia. E le o ia o le tu. Me mo fai on tato fa pe ala le tonu na na fa fano e Pilato. Ina o fa longo fa tu a lon to lo fa pe mai. Ia o ne mau na tanga ta mi tonu. Pano lai loa ana le lai lau miti e winga ia te. Le ngata le ua matau Pilato. Ina ua ua mai, ua fai mai o ia o le alo le tu. O le pule le na pule e Pilato whasatarino Yesu. Ala wala ua tau atoe le lalo langi. O aile le whatiti e ina Yesu i lunga o le wale langi ma lalo langi. Ai tu sia i lunga o le sa tau le upu whapea. O Yesu le Nazareta o le tupu tangata i uteia. O tau atu le lalo langi umai pe whitarai Yesu. Pe on si tia e mose le ngata i le vau. Whapea foi e au si tia le tari o le tangata. Ina ia whaola ina mai e maua i lato uma e whatuatua i atie le ola e whawavau. O whai e Pilato le ngā ruenga le lei mo le lalo langi. Leise mea mwhaina i loa la langi pa whai e le i loa atu Yesu lea ua wheta lai mai. Yesu lea ua tūlai mai. O ia o le tupu o tangata i uteia. O ia foi o le whaolo le lalangi. Samo ai. Matui natu e le tua le pule ia satani. Na te whai e so se mea manao ai. Ia iopu mantatu e loa lava. Na matuasa wasa tani mfasioti whanau iopu. Na matuasa wasa tani whaleanga me uma iopu malona ainga.
Ale pule foi le tuon ta fia isa tan ya woni yoro na lima ya yup. Orono winga fa ngai le tua me uma lava e tu na trela na pule. Ale na pule. Se mo se vi inga le tua. Fa ngai na foi le tua ia farao mai kapito ina utu na tu lo na nu. Na fa polonga ina farao lo na nu. A fina ngalo na le tua le pule tu na te farao pule lo na nu ma fa polonga ina lo na nu. Ona saunia ila tau. Saunia ila tau i lave inga le tua. Ma taita ina atu ila tau i sao le tonga. Samoae lo ma le atu nu pele. O le awa fio Yesu le langi. O fo ina mai lo na nganga pa ia ya te tatu uma te to tasi. O tatu e loa tele na maupuli. Tono a inga i te tono nu marala whanga i tono e kalesia o atu nu. E whai o e o tūlai mai o te tofi le tua. Awa iei foi malau fia pupule. Ma e latu te manatu e sili atu i latu. O sa ili foi le poto malata mai le pule. O sa ili malosi. O le mau ai nofo lei ma le farfani. E petai Samoa. I tatu e loa. A whai e pule le tua. Le lalo langi o file mulu lalo langi. A wate foi lai le tua le pule i ate oi. O le pule foi te teita inai. E pai ma tai e file mu ai le lalo langi. File mu ai lo ainga. File mu ai lo nganuenga. Alo le pule tato te manatu ai wasili tato inisi. Tuna mai le pule ya te tato ini tato pule ai o tato loto. Tato te loto maulalo ai. Ma fa maulalo ai. Le pumoni ana fa maulalo pilato. Ma fa pe atu ya te lato. O te mama o le toto nei tangata. Wa te le loa se salo ya te. A o tu na tu lava Yesu e fa sa to ina. Ono feta lai Yesu ya te ya. Ele ya te se pule. Peana le tu ina mai e lo ta mai ya te. Samoai o vevesi leila langi mo vevesi ona o sai linga lava pule. Al pule le tua. E to fia so stasi. Ile ilo e ta vita o lana leo mamoe o io se tama. O tau se tama e whawat valea mai le ilo se me lo na inga. Aia mai a le tue na whai ma puli o lona nu. Whai ma tupo Israel. Ai sea, langa fili le tua me whatau wā e whai ma vi ingo le tua. Fili le tua oi. Fili le tua tato umalava pau ale nei. Ai au fili le tua ave yeil tato fatu tuang. Ai sea, wai mai le tua pule umalava. Au tato sopo matam whai tato te sili atu i na ye o wala wina e whai ma pule. O i nā la le tupo e file mūre no fo le tangata. Samoai i lau whafunganga. O ia te oe maa le pule. E pule ai o tato lotu. Tato te manatu whamau lalo ai. Tato manatu o lo whai. Mo whai ai le whina ngalo le tua wasona viinga. O le pule le tua. Ia manuia, ono Yesu. Sia tato te talo. E lunga e te mato umalava le lie. Le manuia ma le file mu o lau fio le tua le te maa. Fatasi ma lau fatu tu malava. Le lofa sisi Yesu Kiriso. A mai se foi maftanga ma lo lava nganga pa ia. Ni mitai o lava i le whaava lava. Amen. Oh
Umbanatu i Fonei, se Fomani le Canisia Papa Tonga, ke Siano America Samoa, mai Wuri, Lano Taita Inga Songa to Ina Maptanga Paleonga, Male Faritua Yala Ia, Mano le Canisia Epaka Sai Wuri. Lewa, Famaya Tuaile, Tato Sauninga Lotu, Tato Fia, Fa Fongam Falongo, Ya Mate Lava, Fito Ito Lava, I o tātou tō āsina wale lava I malu tā pua I wale ato tōra manos I le tino I le lava o fia tā lia ne panganotu I le tū lai ono Vei le pata wā le au ona e whai ma whonga wha leo po renga le radio Samoa le ato tātou tino Leo pangana venga stofi ma moli atu le wha mano ma wha aptai I lau sunga le vei fi au mano lo fon fili O le sunga a Fonfili to mata marfatua. Saba pena o na ngarulue le e paka asa pa wina I ranui. Tu sa male tolus fulua tau sanga. Sa ngarulue ai marfatua malfuano a ma lo faiva I le anga le leo le atua. Nei tau sanga e teli. Sa pa le manuai. Marfatua ha tolua malfuano. Ile kalesia e paka sa papo wina ranui. Ia le ua mapuane ile angare leo le li, ale lava e whaonga ina lava ile tala le leia Yesu Kiriso. Whaaptai de wala wat fo yolo pena ona amanoa le sunga pe au mano lo. Ia mese lava le atola o fingan venga taimi man au tuai. Ia lo tu mai lava to au so ani ta to ngan venga por. Ia na yo ta tu asin sina. Ia nispo ia le imoa ta po inga le tai au sa pe ngai men ngar wenga le lei ia nisi po sa pe ngai male fa pala mal pa ye ia pa ina bo male fu mai ne fiafi le la tar fitu ia o kau ia mar sa inga no tu le fiafi ba tu fa mano mal fa tai ta pena ma lo le sa uni fa tai le manatu le tu o marona fingalo le la bo lo sa fi pa ia lo ta tu ala mai la sunga fon pili to mata winai lo tātou soifua mo lo tātou wola whaleanganga. Tātou pia taria le upo le ola le sulu o tātou vai o le māma lama o tātou wana. La langi o lo tātou no pia iai mo lo nofo ai e mo tā pena lama le tangata ia tuli sona ai ia wale ola e whamba. O le o tātou nofo ai mātango fiele ha o mai e Yesu e ala i lantana lei le aso mo le aso e maise o aso saolo pa penan fola pola inai manu o ana leo e a lo pa ponga maro tacho no anga le pele li pon film to lua mau pel fa unga ma ia mau pele lua so I fo man reality no sili le nganga kani sia fo ia nga ia nga lua ia im so ani ai ya pa tumu lua utu ia wa mano lo ane wa manuia o lo fai vai nei tau sanga tele sa lua nganu ai ia le vi inga po I le atua manuia mano longo le nei po ia manuia po le vai aso mua ta via se fatto pa u se le tu pu ma fa life ngala mo tato loto le taua mane lo loto ana fiong pa ia tu mau I le atua lona lava vi inga nei maso uma le noa spupa biru te ona tane o le tu lai fitu Nei bi rutur tātou por klame o ase singa I mau tanga sengase apa le tulai fitu tala tātou leina apia po linga o le tātou emaili o le YouTube channel pa o yeini ase soifua ia e anga ia tu I tātou pia apa le fitu tani tulai vanu toi whaola le urua I alofa tani tulai iwa manu manole o pumoni ia anga ia tu le spulu tau longo atu tau nungai pole tau tua le ona nepo te pata lofa atu le nganga whaanolo au kilani manu tua oi le atolo tātou tulu o lava na yalum whanau tā lofa lava tua asin sina tā lofa manol folau manol pale o lewa tātou tū le rata vai waa o le tau mawhanawhan suia mai le lua vai aso tālu waivi ia le ni tau wivi mai ai tātou le manulu ai le tu la fo ia lo to soifua mo lo tātou wola I a au wha mano lo tātou tua toi pata lofa atu ai
tātou tunu tua sinsina na yalom whanau sa uni fōi tā pena moa o ngā soa tai au ia pāpeina fōi le au whengara benga tutofi lo whanau no manua wāsa moa tai au tā lofa nawa pa tā lofa e tunu manu le tunu tātou mana i no wha ia lupu moni lama lo tau sia pe tātou i ona awa lofa o whamrianga sa mai lang ta sia i tātou ya mai se la bol so i fo lau le tino sili le nganga lo tato au nai mo i molon finga lo fa tu tino mau ma lo tu sale so tato via nison mano le tino i tapa fio ke rope malanga mai lo la to le tai la to le e la to le ala i ele li u tato fi no i lo mo no le po ponga po il inga ile tua mai ana i tato inga ia e on tato se le tato proclame le na o hasi singa i mautanga singase. Padalopa ia singa leo se on tu atina ia lo salia ana pai lo maputa mai fe o lai manu lua la mo Wellington alo patu venga le au pepe pinione ma patu ia sana masina alo fatratu manole va mai chechi ia manona va manuia le sapati ia papena foi e ai foi miu fa mosa fa tai meu fa mosa mare ainga ia mano lama fa tai ma mai te tonu ia na mo foi ia se asa pa ia fia mare file mo ia meso do fale man no pa tu meu fa mosa pe po le sanga fa fo wina tanielo ia mare ainga lo ma puta mai o tana mai la to umalama ia lo ma puta mai ile le vai ngale pia file tau tu ale radio Samoa su lima iba tolu a mo le pia la sas rono akuso lua o lofa te le la tau lunga le ala o pa nganya te kono e mo kwa maka kia pa nganya te kono ta o le mo le pasia mo ni o tau ta le au tu dia le sao ai matana i lunga le ala le pa ailo le se si lunga tu la kono o pa tu mo tau wanga i mo te manawa pui a awa lofa lo ta
Sipo maneo kanana po Theological Seminary mai kanana po America Samoa lo o tuai le tupu. Teni tulai mai tolu minuti o na talo le tulai fitu le suafa manu malolo tātua ri o Yesu Kiriso le paola o le fo mai o fo mai. E o foro pampata lo pai a sia sia tu tātua proclame so se mau tanga singa se i mau manawa au kilani manu tutua oi o atu no o mamao. Pela mo mau mai nei proclame pela mo pa yat. Wio ni pes senga pale nganga o bi ingoro tātua tua. Fai ma vai malua ta oto ai o ti ngai lungo lo moenga. Awa loa na si le fia le te au ngangi atu e te mana au atu e te ole atu. Tali alo tātua tua i lona wha maoni. O lona wha malo longa e pa iatu pa iane pa ifu. Tātou te malo losi ai. O lo whātua tua e te malo loa. Pela boi mawhati ai. Pela boi ta oto ai. Tu pesili ai o langona. E solo o manatu. Ai sea. Wapo ia. O e whengai mati i ngā o tino. E ai nisi langona e o mai. Pau tuanga lava. Tātou porklame. Tu mau ai. Lo whātua tua mai whape ifo. Whape ae. E moni mpa maoni. Lea lofa o lea tua o ia lava o le fo mai o fo mai. Suru whai ai, sa ili ai, mapu ai, whanango lango ai, ma wha moe moe ai. A lofa te reatu. I la tō e leo ato o tōre marasi. Maoto malawa so se maoto ngase ngase o atu no e mamao manetu si la fia e le me uma. A lofa te reatu. Whatalo watu po i, se oso fionga ti a kono i amaro te kailu aiva, ta mā lewa na whiangai mauti ngā. Whaptailo loto tele ma e sa ili le li ma e tu mauai. O le nā. O lo whātua tua maratari tonu e tali le li. Pena fot paritu e amareta lofa tele atu. Whamano longa le li. La fine ato i tu, ya pōpua, le lofa o le li e le efsingia. Ai mai sen whaptoa na mato alo lofa, si o mato ti nā whane nganga la ia, tai to e papo sia lo manasi. Pa moe le lofa o le. Lana pa mano longa e pa yatu pa yane. Mo onga na sia lua e kane sia. Te talo pea. Mo le lua soi fua au auna. Bala au wina ai o lua tato e kane sia. E paka a saiburi. Le epsini ia le lofa o le lia. Lofa te atu. Mane o pa ia mo manu fatua la ia. Oto, ma le nganga bibi i le atua. Toi papo sia lo manosi tu la i mai. Ma abe lo moenga we mano loi lo fatu tua. Lo fatu atu. Na toi lo ato tōre manosi. Manuia. Le angari lei mai o lo tātu tua. Lo fatu tua lava tu mawai. E te mano loa. Lo fatu pokarama. Oh my
manatu o le tangata e whai ngofie pe a whatua tua ilo sua whai o le tuina atu mea umau te popole ai o lohu atua ua ia lofa mamanatu mai o mea uma e whaingata i manatu o le tangata e whaingofie e a whatua tua ilo sua whai o le tuina atu mea umau te popole ai o lohu atua ua ia lofa mamanatu ai o lohu atua o le atua whai mawenga e malolo ai e ua mawhatia i awenga pe awela au la le whatutua i lo sua whai o lohu atua o le atua whai mawenga o lohu atua o le atua whai mawenga e malolo ai e ua mawhatia i awenga pe awela au ma le whatutua i lo sua whai o lohu
So
Neri e tau si mai si pongmani lang papaya onga mai si o tātou tono o i Samoa pa mai atu ai porklame o asi singa i maotanga sengase o alawani pese pesenga pale anganga mi ingono tātou atua tau ia e whai ma vai manu au e ta oto ai o ti ngai lunga o lo moenga so se maotanga sengase maoto manawa iao te o neo atuno e mao lea i se me lilo le silpanga no tātou atua o ia lava o le fōmai o fōmai lona ami o tono lea i se me whaintai te ia lana pa manolonga pa iantu pa iane pa ifo mo le manosi tātou te au ngā mo ia malon pen ngalo so ponga po le tātou porkame le nā i le asao mo moa pe a tātou au lia i le anga le leio lo tātou matai Lua sulu iwa birute ona tāle o le tula e manu tāle manu tātou porklame toi whaolola le urua e lofa. Tāle tula e iwa manu mano le upumoni a ngai atu le tula e spulu tau longo longo atu toi porklame le nao nei po. Ai talatu tātou leina whapeo eini asa soifua. Ia fi whamanuia le nea fiapi le fiapi le sas fulono akuso lua o lua ono nao tala tātou leina. Tolu fitu tasi lima i matolo ni numera au ne ngano tato emaili on the air at radiosamoa.co.nz Facebook page marunga le YouTube channel maua le ia fio mai matala mai au. Sorry.
Si Romania kanana po Theological Seminary mai kanana po Amerika Samoa tau le taua e la manu malo. Taimi tole mai loas polo biru te ona tā leo le tula manu au winatu le inga ua saunia le kalesia beatisi ma le pianga tonai whaamnia yo aso i fōr maro tātou tunuu o e laman whaamnia lo na aso i fōr le aso le asfurono au kuso ianga leile li. Toi whaapopo nisi tau sanga stele so i fōr maulai tātou manatua pea ia bea pe i tātou e whaia lon pingalo. Manuia te leo tō waso so i fōa o oe lava o le ali. Oh
Tamalini moita Si formaria le leo le selselenga le toto Yesu. Toto na wha malingina. Mai lungo le sa taulo matanga. No poina i soi fora tātou. Li i paola. O le sa ili ai tātou na leido. Tā ua i o tau pina ngalo i yaso uma. I yaso uma i le ngalo i ai tātou. Ana le aile mariu. Le aise wha mangalonga. Tu maua i lea tua lona lama veinga. Lua mi rute o na tāra le tu lai. Manu lewa tā pena mai. Sunga to ina a to ala manu fotu whawhanu. Sunga to ina a Terry Moa to iloma le tātou proklame pena masani ai. To e whao la ola. Leu dua i alofa. Smai alofa ponga Samoa. Tali tonu ngolo o maluali i lau tapua inga le nea fiafi o lo mwhai fai ona au mai e le atua le nea wanoa wha au e toi wha au au e fo le tātou po kalamele nei o le toi wha ola ola le urua i alofa mna toi e fia whai tau ina se mau mai le a fiong pa ia le atua mai le tustala o Isaia e to a fi le mua i lau mai moanga le nea fiafi Isaia mta upu e lua sifulma le walu. Maulon fai upu e sifulma le ono. Fai ta wina e wha peo le nei. O lo wha peo na whetalai mai o le li o Iova. Wha auta. O te tu uina i siona le maa e whai ma wha avai. O le maa ua umona wha atai ina. O le maa tuli manu tā ua. O le wha avai ua mau. O le wha tua ia te ia. E le popole lava ia. Amen. Vi ia le tua i le nei awala fa lo to tele ina i oe mo oe olo ia le popole olo ia le fefe le atu vale male le mauton fa mai la le fiong pa ia le atu o le fa tua i le atu i le se ta se fa atu sa ia le nei ma ua na o Yesu ke wisola fa mai o le fa tua ia te ia e le popole la voia o mea o le tupu fa fu se ia le olang ai tari tonu le loto male angam e mautonu mauale loto tele. O no lo so i fuala pia le atua. E whaala talata mai mo i tātou i taimi le lei, o taimi o whaafita auri. Ia e sili la vona whaala talata. Mo au mai ale au mawhanawhana o le atua e fusia i o tātou loto nuti mo moia, noto whaanoa manisi wale ai le mautonu. Fia i lava fo ila le loto nea fia e whaafeiloa ia. Paanga masani le tātou po kalame, i le ngata i lea o le au fai ngā luenga te tofia le atua, i so o se pūnonga, o lo mo fai ona ua mai e le tātou po kalame, le au fai te talo i ona i o tātou mātua so i fua mātutua, i le tāpua inga i maota malao, i so o se vaenga lava, i le ngata i Samoa, New Zealand nei, ia o so o se tafole nei, lalolangi i lo mo fai ona e ua mai e le tātou po kalame le nei, afiafi, ia se ia o lava, ina i o tama, na i tina, i le ngata i leo tupulanga tala vou a Samoa. Ia maalo matama whanau o Samoa lo mwhai ona mai moa whaafonga mai le nei afiafi o le talo. Ina ia whamanuia te lele atua ia te oe le nei afiafi. Ia le mwhai fo ona tu oi la lole whaafeilo inga ina ia o tātou nisi o lo iai mawhitiango le tino mai moa tangase. Ia o le te talo. Ina ia whesoasoani atu le atua mo oe nisi fo i o lo o iai whaanonoanga. Vala i nisi o taimi o lo watu ana i atu ono mafutanga pele le oti ma nisi o a inga e pele i mātua le vao mātua mawhanau i te talo ina ia i le wha mawhanawhananga le atua e ia te outou i le nei afiafi whawhelo ia fuilana o auna po le sunga le o ia teito i le nei afiafi tātou pokalame masani
ia whaamania fo ile tua ilana sunga le toi ina po le fofonga le tātou po kalame le ne fiafi na ia wha uma ia le tua mai a tātou maua ia se po kalame manuia mai le wha unga mai a le tua mo i tātou uma le ne fiafi io la tātou se e fo i se tātou pese whaleangang ia ona whianga i leo i tātou malamatari o le tātou po kalame le ne fiafi maleangang whaluan. Se o tātou te talo. Lo mātou ta mai o le langi. E sili ese la vala o fio. O wao oe o le tua e tu tasila o pule. E te whaia me loto i ai e pe ona. Moli mawina i tu stala o isai. E le ese tase tu samala o fio. O wao oe lava o le tua o le li o li. O le tupu o tupu. O oe o le li o le file mu. O le tama o le ami o tonu. O le pule au i me umalavo i la tau o tupu. O i la tau e maua lulunga le neila lulang. La tau te ifo. Ma la tau tau i o la tau lau faiva. Le ima le mamalu o lau fio. Awa o e o le au mai ai le pule a tau malavo le neila lulang. Ma tau iai le nei afi. Whaaftai le tua ona o awa noa. Whaaftai lau alofa. Whaaftai le tua le sili ese o lau fio. Whaftai so mātou atu nu o sa moa i tama whanau o lo mawhai ona maua le awanoa le tua. Whaasoa i nā i le ngata o se whaamanianga ua fiong. A wao lau fionga lava o le sulu o le mālama lama i o mātou wala. Whaamalama lama ina i mea o whaapongi sa ina e sa tani mana au. A wao lau fio. E le ai lava se me tasi e pongi sa i ate oe. E le masao atu lava se me le anga e tasi lau fio. Awa oe o le li o le malama lama. O le tua e te whaasusulu ina mai, ma whaapupula ina mai alo wa mi o tonu. Ma mātou maua i lea mi o tonu, ma tau le leia ina i mātou. A o mātou soifua ma ola le neila lolain. Talo whaapitoa le nei afi. E soa ni mai lau fio i tama whanau o so mātou atunu o sa mo. Ia iai lau whaamaniang. Nisi o lo mawhai ona ma ua le nei po kalame pa anga ma sani al mātou po kalame. Ia ilau whaamanianga mo i lātou umalawa. Nei o mātou ta māmatina mātutua. Ia tau sia i lātou le file mua o lau fio. Malolo ino o lātou tino. Sili le nganga e au nama tau tua e mo lau fio. Mana tua fo ia tai o so mātou atunu o sa mo. Ina ia au mai e lau fio le loto maua lalo.
au mai e lau fio le pule e tai ina i lo mātou atu nuu i pokalame o tiute le ngata ideo o me fuafua ina mo le manuia o so mātou atu nuu. Ia wha manuia lau fio ia i lau wanga lele. Wha maa ngalo fo i mātou tangata ngasala. Ma le se ma le to ilalu. Ia avea pea le msina meta ua le toto o Yesu ke wiso. Awa o le whaola tanga sili lea. Na e tā pena masaunia mo i mātou. Avea le nei taimi. O se taimi i mātou te whaalata atua ia te oi. Masili lava lea. Ona mātou i loa pea lau o fio. O lo e whaalata mai mo i mātou. Whaamnia mai lau o fio le nei afiafi. Whaafitai tele Yesu. Amen. Ia manato le ua taunu i fonga ala pala pao malo. Ua mai a foi ona tātou. Whaafitai le alofa maleanga le leo le atu o le ono mea matatau i le vi inga. A inga tua le tamale alo maleanga ngasalo tātou o tua tuku taspa ia. Ia oina ilu mataru sa mo tena neo pa anga masani al toi whaolaola le ula elofa o le atua i lo soifua mo lo tātou ola. Pe tātou te au dia matu vai mai le nea fiafi ai maua lunga lava le vi inga ma le whaane tanga i le atua. E le whatau wa ale ava nofa ua e sila mai ma mātou wa i atu ma le sunga i a teito o lo o tiutia ne nea fiafi i mata o le whātua tua o lo o manu i atu tusa i tātou. Mai le se tama i wa venga fu i lale ava noa ni u tātou toi mafutai ia i se sota inga whaona pōnei. Manato le na iai nisi sa mātou sota ima whaafitai mai le motu sia whaafua se o tātou pokalame lea sāntuna i atu nei. O nisi ni whaafitai o nei uma lol pokalame, ai motu sia lol pokalame i le pēo le tātou pao. E o ala li sunga ia teito na tiute, ia mātou o esa ua pōngi sāna o nei mōli la iti ana malamalama ini. Ai vi ia le atua na au maia le ava noa mōla na upu. Ana le sila fia le atua le au ngane upu vai aso lea. E pē ai le ite ona afal mata upu ia vi ia le atua. A via pē lea ma. Au wala e wha manatu tua i atu o e pele anga masise i tātou e wha maoni a le atua e le tu ulafo ina fo i le atua o e ma. E wha mai i ale malaki na e toru fo i upe onu o a uolo tau atua o te leri liu lava. O le mele o te le wha o mai tia ai o toru whanaunga i a kopo. A wha mai whatu stala e pelu su toru fo i upe varu o Yesu ke riso e leri liu o na nafi mani nei aso. E o lava i le whaavau. Vi ia la le tua sa moa o tātou toi wheiloa i le nei lao i le taita inga mana le tua pe ona ta moa ai le o ona nei whaafeiloa ia lo taupa ia ma lo tau mamaru. Ui lava i lea ta alolo ia pa ia ma sa ma whainga o mamaru o le tua le ua e mamaru ma tātou la eiai i lana mi o tono ni ne fiafi o te talo whaaluane le nganga o le tua ia e ale i lau mai moanga na ona toi wha o popo lava foi ia i mamanu mata te tele ma le whelanwan wai e pe ona sunga po ua i le au whainga luenga i whata whaita ulanga i fia i le malama lama ua mawai whaalongolongo mai lava foi lunga le tio i pokalame mana i niso e kalesia ia se singa i mautanga singas ia pe fona e kalesia ia ole e whaka a sa ia mai Amerika sa moevi ia i lava le atua. Ia ole nei la tu la fiafi le a whaina pe a whapelo ia i lau tuspa ia i pupu lava fo i se whiau ia tauna ia whaia mavi inga o le atua. Ole kenese alo na mata apu lusu ma le fitu ole a mawhai tau whiala fulafoa ia i ma le whai upu momua whaangata mai le whai upu se furu. Le lava ona pupu ia a noa ma whapena ona ui ngā fionga pa ia le atua nei lole umi ia le se winga whamanu ia le atua i lau whaafonga sa moa a whai whaona ua umana tu e loa te li ma loa fine o ele ta mama risi nā soifua matua le te mai moa mai lo maota ma lo lawa ia vi ia le atua o se whamanu yanga whamari whaato muanga o le mata upule lusu ma le fitu ua ole ngia ia kopo ua ole ngia isa ako ia kopo ua whaamanuia isa ako ia Iakopo ma Esau. Ua olengia isa ako e Iakopo. Ua whaamanuia isa ako ia Iakopo ma Esau. Luas fuma le lima le kenese, luas fuma le fitu le kenese alona whai upu mua e whaangata le whai upu se furu. Ua fiongo pa ia le atua. Ua toia ina isa ako ua pua o fo i ona mata. Ua le mawhai ai ona waai. Ona ia wala awai le ia Esau lona tali i matua. Mawhai atu ia te ia,
lo uatali e ona fai mai ai le o ia o au le nei. Ona ia whai atu ai lea, whaauta ea, ua outo e ina o te lei loa lea so o te oti ai. O le nei, ina ave ia au au penga o lau utu ma lau au whana, ma e alu i le vau e tuli se manu o le vau maa. Ia e whai ai sina mea e ai e manongi ma e pei o le mea o te mana o ai, ma au mai ai a te au o te ai, ina ia o whaamanuia atu ia te oe, manu o te le ioti. Ua whaalongo fo i Rebeka i le upua isa ako ia e saulo na tali, ua alu atu fo i e sau i le vau, e tuli se manu, e au mai ai. Ona whai atu le Rebeka ia kopola na tama, ua whaape atu whaauta, na o whaalongo i le upua louta maa ia e saulo uso, ua whaapea. Au mai ia te au se manu mai le vau, ma whai ai sina mea e ai, e manongi maa, o te ai, ma o wha manu ia atu ia te oe i luma o Yehova, manu o te le ioti. O le nei, lau tā mai, ia e whaalongo mai i lau upu i le mea o te whai atu ai ia te oe. Ia e alu le whaanganga, ma au mai ai ia te au tamai o ti le lei se lua, o te whai ai se mea e ai, e manongi ma lo tama, pe o le mea e manao ai o ia. Ona e awatu ai lea i lau tama, e ai o ia, ina ia whaamanuia mai o ia te oe, manu o le ioti o ia. Whaamanuia te le mai le atua i le whaitauina o ana fionga pa ia o upu mai le fofonga o Jehova. O le tātou te whaanongolongo sa moa e lau mai moanga mamana, lau mai moanga maua mai tūri manu ma te whaefia o au mau manopia ia i o lava foi. Ia tunu ese o le lau langi ma sa mona lua. O le ata maalia le tupu i o le ata o le mafutanga i le ta mama le tina. Ma le lafa anau tama e to lua. E au le tina i le wii. Ai pele fo i le ta maa le urumatua. O wa o le tiute o le tama o e sau o i o le tūri manu. O ia o le tūri manu. Ia a o le tama le ala i jiti. O ia o le tama e fai fale ie pe mau i fale ie. O le tala mana ia lama le maali e lau whaafonga a tonu fo i pe sa la unga hina e le au whainga runga tutofi. I le maalama o mo watu. Ai le uma le whelanu ai. Ma le na namu a fionga whaawina le atua. I le nganga pa ia lava e tasi. E whaasoa soa. Ma lufi i a aima fina ngalo. Ngā lala o lana whanau. O le ata o le ua. Whamai ua. Whaale tonu ma ua pua oa le. Le va ai po o fofonga po o matale to ino isa ako wana nau atu ilona atari ilona faiva e masani ai ona ia tofo i mea o manu mai le vau o lo matou fo inu te langona fo i whapena alau mai mong e fia tele e se ale manongi o le manu mai le vau se tu lau whaafonga sa mo le nau wale to ina lea manu ha e sau tele ioti ai sau whaanatinati avela utu ma lau au whana o le utu o le ato fo ila lea tu o ia upenga o le ato e tu o ia upenga ia e halu ma le tama malana au whanga e whana ia manu lono winga o le tama e poto e whana u a o le ala tātou te va ai le ata o le awa langona le lo matua Rebeka le langona o le tamai lona atari un matua o Esau ia ai whawhau ai loa Rebeka le isi foi tonga fiti ma ia whai atu sau alu le whaanganga au manita mai oti mua le lei se lua se ia ukukaina a e tango lai whaasolo sa mua pa anga le tātou whaasoli tana noanga le mata upu a tole nei ese le maana ia e te manino ai ia le tau pulenga fo le tinae au ilana tamala i titi ma tonga fiti le anga wana whai atu ele tama i titi ia le tamale ala i titi o Jakob Rebeka, ia whaafela o lo uso e tau furufurua lo na tino. Mai sau, na lo warua mai leone. Ia ona, o mai leo pa o oti whaapena ona tuu i vaenga o lima. Ia, o le tala maasani, o le ua tau nuu whaamanu ia ina mare. Ngā se senga na whai lo na tina, ale tamala i titi. A o lai ta a se ma tau tua mai le vau. Le tamaturi manu na ia tali le mana o se ona tamaso i fua matua. A ele i ulona soifua ai le fa no anga fa pu le tala fo mai
ia na tangi ia ue le tama matua ua sola ia kopo le wii le tau pulipulenga. Le alaba lai fai ma wha atomuanga o le urutala. Ua ole ngia ia kopo i Isaako. A ua ole ngia Isaako ia kopo. Ua whamanuia Isaako ia kopo ma Esau. Whafonga la se i tātou whaalongolongo i niso vaenga. Ai le i tu ese ina tama ia i le manavalo la uatina. Usi la lau whaafonga li kene se lua lima alo na whai upu e lua sifuma le lua e whaangata mai le lua sifuma le ono. Le ole a whai tauwina e sunga fo ia teri. Kene se lusuma le lima alo na whai upu e lusuma le lua e whaangata le lusuma le ono. Tātou te iloa ia le poloka lame le atua mai to tonu o le manava o le peka. Ai le i whaana wina le masanga le tamau e sauma ia kopo. Usi la lau whaafonga li kene se lusu lima whai upu e lusu lua e o lusuma le ono. Ua wheu wa i fo i tamai to tonu ia te ia. Ona whaapele o ia. A whai e whaapea, se ale mea ua o whaapea ai. Ua alu fo i o ia e whesili atu ia i ova. Ua tali mai fo i ova ia te ia. E lua nuu o loo i to tonu ia te oe. E lua lava nuu, e whanau mai ia te oe. E sili ona malosi o le tasinu i le isinu. E nofo polonga fo i le ulu matua i le wii. Ua o i le aso e whanau ai o ia. Whaauta o le maasanga, ua i te tonu ia te ia. O lena ua mua i whanau mai, ua ena mū, ua peise ofu fulufulua, ua lilo ia ai o ia. Na la tau whai ngoa ai ia te ia o Esau, muli ane, ua whanau mai, lona uso, ua tu fo ilona lima i le muli vai o Esau, ua whai ngoa fo ia te ia o Iakopo, o le ononga fulu o tausanga o Isaako, na whanau ai i la ua. Ia le tono le upule atono le sa o le mawhau fole. Le usa o mnanea le upule wau. Wau o tu le tama le taimile le muri vai o le tama matua le taimile o le atu ina. Mo le sile fiesa mo o le fase furu tausanga o le tama le o Isaako. O le tama le o le olia. O le fase furu tausanga o Isaako na no nofo i ma Rebeka. E lua se furu tausanga na no fo e pa Rebeka e le whanau. Ai o le porka lame mai le atua. Le ala na whaitawina. O na alu loa lea e alu sa ili le atua. O le fu whamanuia le atua i le ono nga furu tausanga o Isaako. Ma atua i o Esau ma Iakopo. O le ua lua se furu tausanga na no fo i ma le fase furu tausanga na urua i mafuta ai ia Isaako ma Rebeka. Ai e umi o le taimi te la ngona fo isa mo la fa fonga mai ni urunga li ua fia tausanga o mafuta le mawoni ni fa manuanga ni no fo alo po ni fa na ai o le fa tananga mai le atua lua se furu tausanga o le la fa mai o le ono nga furu o tausanga o Isaako fa to afa na fa e lua se furu tausanga mai le fa se furu ai fa to tali le atua o le fa tananga mai le atua na alu Isaako fe sili le atua fa atanga mai le atua ale mele ne tupu pe na feita wina e mai le mori maufa mai feu ia tu o le masanga tu tonu o le manava Rebeka le ala na alu e toi fesili le tua baba ai imana ongo tangata e fai me fesili le tua ale tali le na au mai le ale me o tupu ile me le tua e fa mai le tua e au ona oele tama matua pe afa na o le tama matua o Esau ile tama la titi a o fo ina tu ese ina e u le tamala titile le muli vai lona uso matua o ai mua mai le uru matua le na fa ingolo ya Esau ai le I fa na wina mai o le lai mua mai Esau tu lo fa fonga sa mo le ngana ale tu spa ia pe na faita wina o le ai pipi mai le limo le tamala titile fa to afa na lona lo mai ile muli vai o le tamamatua o le ata e au na le tama matua o Esau ia Iakopo. Ui lava la e fōringa mai tātou te whaapea o le sa o Iakopo fo ia e whaitama whaapito ia Esau, ma Rebeka e whaitama whaapito I le tama le tito Iakopo, a o le polo ka lamea le atua. O le fuafuanga ma le polo ka lame mai le atua. Whaafonga la o whaitawina le whai upo e lus, mta upo lava le lusu ma le fitu whai upo e tolu ono, ona toi sifi le
le lusu fitu lava o le tolu valu e le fase fulu ona faitauina le o le mataupu le e lusu ma le fitu lava fai upu e fatasi e o le falima e le usa ona ia teri au le ola faitauina le mataupu lava le lusu ma le fitu se i se ele tatou mai moanga lisi hata maneia ke nese lusu ma le fitu fai upu e toru e o le toru onu fa afonga i aisa mo le ola faitauina mataupu lusu fitu fai upu e toru i le toru se furu ma le hono o afionga pa ia le atua ona tete mu ai leo isa ako ua matua tete mu lava ua fai mai o ai lava lea na turi manu ma au mai ia tea ua uma ona o ai e tele isau oi ua o fa manuia fo ia te ia e manuia lava ia toru fa ua whaalongo e sau i upu alona tama ona tangi au wele o ia i lea welo tu rotu ua whaapea atu i lona tama lo tamai ia e whaamanuia mai ato fo i maa unei toru lima ona whai mai ai lea o ia na sau wha ole lo uso ua na ave lo manuia toru sumale onu ona whai atu ai lea o ia e le o lea ea ua ingoa ai o ia o Iakopo a ua tu lua lona sisi o mai ia te au na ia whao le tofi o au le uru matua whao ta foi o ia toi whao nei foi manuia ua ia whai atu foi e le ai ea se manuia o to toi ia te au ia te oe moa Tātou mā whau i ai le fo i mai o le tama, ma le tau ti ngā, sa ta se ai le mana onga o lon tama, a o le ua te i le toi ina, ma whai mai le tala le toi ina pe ona ufai tau ina le, whai upule toru o le toru onu, tā lo whai se ua tali, na sau wha ole, lona winga, nai loa le lei a le toi ina, o lona atali la titi le na sau, ale, e a fua inisio, o vaenga o le mata, upule pe au i lau su enga, ma lau whai tau sou taimi avano, e te leo ia Iakopo ai o lo tino a o le tino e sau ai ono le toi ina ua pua o ala na vai mana tua foi na yo tatou matua tausi pe afa ona te fe ngai ma le tausingo o tatou matua o tu fe siri so o tau ngalo mea e ui ala o lai mana tua le toi ina o le leo lo na tari lai titi lea wau i ele lo matua Rebecca ai na talia lava ma fa manuia Toi usi la lau whaafonga le mata upu lava le lusu mo le fitu o le kenesa alo o feita wina le whai upu e toru varu e o le fast food. Ia ona tu ina atu le o le kenesa lua fitu whai upu e whatasi le whali mai feita wina e le sunga ia teri. O le ola o feita wina le kenesa le lua fitu toru varu e o le fast food wala ona o maia nei mai moanga. Ona te le mata upu ai oto ina i eito tonu lava o le fast food minute po le toru sumon tupu minute. Te le manao e iwa le tatou whaasoa le netu la fiafi. Le ola o feita wina kene se lusu mai fitu toru varu e o le fai upu e fase furu. Ona fai atu leo e sau lona tama e tasi ele manuia ua iatu o e lo tamae. Ia e wha manuia iatea o a ulava lo tamae ona tangi ai leo e sau male leo tele. Toru iwa ona tali mai ai leo lona tamau isa ako o fai mai ia te ia whauta o le whanua la fu le mu le mea e te nofo ai e toto ifo foi le sau mai langi i runga fase furu o lau pelu e te ola ai e te au na foi i lo uso a o foi ina whaasa o loto ina oi o na ngau si ai lea o lana amo nai lo ua e ui lavana tangi atu le tama matua matoi tangi lotu ila na unangi lona tama isa a koe lo tama ele o toe lava se manuia ia ona tangi a uwe e ui lava la a o lea lava na toe wha manuia e lona tama o lau au whana e te ai mai a o foi na ngau sia le amo le ua o lo uso o na whaasa o loto ina lo leo oe e ila le ata muli o le tātou whaasoa le winga tonu na o saunuanga le tama, whaatama matua. Ai usi la lau whaafonga, ile ke nese le lua suma le fitu whai upe whaatasi, ile whai upe whaalima mo le manuia o loa nganga. Au tātou iai le tau whaaviu o le mata upu lava le ke nese lua suma le fitu. Usi lau whaafonga ke nese lua fitu whai upe whaatasi, e o le whai upe whaasifu malima. Ua ita tele e sau ia kopo ona o le manuia, na wha manuia tua ia lona tama ia teia. Ona whaapea leo e sau ilona loto. Ua lata so e whaanoa ai ona o lo utama. Ona o fasioti ai lea i lo uso ia kopo. Ua tala ina atu ia iwe peka upua e sau lana tama e matua.
Ona ia fe au atu ai lea e saulana tama au pito I titi o Iakopo. Ua whai atu ia te ia. Whauta. O lo uso e sau. O lo o wha mawhanawhana ia I lona loto ia te oe. O le a whasioti ia te oe. Hao le nei. Lau tā mai. Ia e whaalongo mai I lau upu. I nā atu ia I lunga ma e sola atu I lo utua ngane o la pana I karana. Ma e nofo ai na yaso. Se ia mawai atu le ita o lo uso. Se ia mawai atu le ita o lo uso ia te oe. Se ia ngalo fo ia te ia le mea ua e whaia ia te ia. Ona o fe au atu ai lea e a ami ia te oe I lea mea. E ave se ina I se a o lua ia te au I le aso e tas. Vi ia le atu o le utata ua o mai le. Whai unga lava o le mata upu le lusu ma le fitu. E hui ale wha manuia o le tama I le tama matua o Esau. Ai pe a eto e wha afofonga I le hita ma le turi au pu o le fia. Ai sea, mua. O lo o le ngalo I le tama matua, le wha oa e lona uso la titi lona tofi o le uru matua I le ai. Ina ua matua fia tau, sami pe fia tau, mafa le tama ua sau mai lana ngā ruenga. Ai sau ai manongi atu mele o e sau ya Jakob soli. Ya o mai se sina mea ai maa. Wa ole lata ona o wati sau le fia ai. Nena au ngani ele tama la titilo Jakob ya e sau. Ya tau tō mai au mai lo tofi le uru matua. Ma ia na ave lava le tama matua. Ai atato ma fau ia ile ata le o tato o fai profatas. Le sa mo ai. Ai pe ona ufa yatu o le mea na whaatanga e le atua. Whaapito le tina I le wii, ai au le toi ina I le tama matua o Esau. Whaalongola iai e le o se fe ese inga na fua I le whanau, ai o le mea na tupu mai matua. Whaalongola I upu le taunga le musa moatu loulau whaafonga, ma le longo le na lai ona bala le au uso. Tamane o Esau ma Jakopo fai poe fatasi. Ua ita tele Esau ia Jakopo ona ole manuia. Na wha manuia tuai I lona tama ia te ia. Ona wha apele o Esau lona loto. Ua lata so e wha noa ai ona o lo tama. Ona o fasi yoti ai lea lo uso Jakopo. Langona mai la le lo matua le fololanga lea a Jakopo te vaama ai a Esau. Te vaama ai Jakopo. O le taimi ai, tu uai le malo pe usu fono pe maliu lo tata ma. O fasi o kia lo maoe. Lava ai la tato iai. Tu umai le sosa iete ma le mafutanga I tonu ainga. Ua fia ni whanau. E fasi o tia a le o le tamaita I le tama o le whanau malama e tasi le tama e tasi le tina. Pe tangata vale hina le tamatane le I oi fofonga I lona mata o lana fea inga le tua fine. E a fua mai I fe ese inga ona e pele le tamane isi ai au hau fo le tina le isi. Langona lo e le peka fa mai lo le avea ia le peka Jakopo sau. Wa o fa alongo I le tala le ua langona e utaringa. Sau e alu I rapana. Sau e alu ya la pana lo utuangane. No fua ina. O upu ia na whaita wina I le whaiupoi whatasi le wharima, whamaile ta laro e peka, nofua I nase ia ngalo I lo uso lona ita I ate, o e ona o toi whe aulea o e te sau. O re peka, o lona tuangane la pana, le ua tuli I aile tamara I titi aule nofua ina, se I te ale ita, o lo uso le whata e toi sau le. E se lale, le maanei o le ni tala e langona ina pea. E ui lava ele o se loto tamai ese ai. Ai o le mea na fua mai I mātua. Na la iona motu sia le matanga. A le wha ai ua le whai upu muni lea. Pe fōringa mai ele I mana o le tinai. E ese mai vala. Whai unga le whai upu le whari mai pēna whitawina. E sunga ia teru. E a ami ia te oe I le mea. E ave ese ina I se a o rua ia te au. I le aso e tas. E ui lava I la ngona I o mātua pele le tasi ma whaapito I le tasi. Ai le ima naore pekai ese le nofoanga e au mau matutupu ai. Mai ai le taimi lea o su e ina. Ele, au ona ne ia teri le, ke nese le toru. Ke nese toru le la whaatini e le tātou whaasoane ne tu lafia. E ui lava ina, nofo ese I la ua.
A o le ua tātou wa iai. A wā o rā pana ma Rebeka o tangata Suria. A o lena tuli iai sawe haru. Ula o wha alongo e, te le toi, e toi maua se ola matua ita alo uso matua i toi. Ai alu i o se i uma se i ngalo le ita. O lo uso matua no utoi fe au atu lea i ate oe te sau. Tātou wha alongo la i le taunu unga. Vala o la eta la vau. Alu Iakopo ma le fefe. Nofo e sau ma le ita ma le taunu masui. Whaafafonga la. Ua whaifa na o Iakopo. Ua whaifo i whanau o le tama matua lo na uso leo e sau. Ua tele fo i ma whaamanu ia le atu i ala la fumanu. Ua whaifo i whanau ala whanau. Whaafafonga la tātou i se tātou whaalongolongo. I le mata upu le toru suma le toru. A o lona whai upu se furu leo le a whai tauina. Ie ele una ne ya teri le netu la fia whaafonga le whai upu se furu. He tātou whaalongolongo ai. I le ata na tā pena e le atua i le kenese toru suma le toru. A o lona whai upu se furu whaafonga sa moa. Ona tali atu leo i Iakopo. Aua lava. A whai e te alofa mai a te au. Ia e talia mai lava la ume alofa. Aua o le nei. Ua owi loa atu o fofonga e peise i. Ua owi loa atu fofonga o le atua. Ma ua e fina ngalo malie mai i a te au. O le ata o le tape nanga o lele lenga. Fa mai ua mata atu Iakopo le no whanga na whamanui ai mau i la pana. O lale ua sau le sopo e sau. O le manatu lau Iakopo woita fiolai. O le ai e fōlinga mai o le alavai. E le i umaleita. Ta pena lo lepe ai feita wina le fai upu o le mata upu le toru o le kenese. Fai upu mua e whangata le fai upu se furu lepe o le feita wina. E le una ne ia teri. Fa mai no va ai atu la vole tamala tito Iakopo o la sau le malanga e sau malona to olua e to olua mahana fa na malana la fuma tulo ilunga fa mai o fa mua ia ana pa la ke to olua malato fa na ona pito atu le ia iolea ia malana fo fa na ona fa to a pito atu le ia yora sela malona tali io e pele lona loto Josefa ai muri mai pe na lafi atu e sau ile fefe Iakopo ile fefe tele ya Esau le alai fa male fa upu le e se furu male tasi so o le fa upu no fa tawina e te ia eta lia lava lo wa lofa wa avatu ne ya te oi wa lofa ina wele atua awa foi wa ya te a me uma wa ia una ya tu ya te ya onata lia le oia a le ata man ne ya le tatu te va ia fa mai ele ila talata mai e sau a le watu ya lo na uso la titi la manatu Iakopo o la tu mawale ita fa moina male ita tau masuio e sau yana mele anga na faitalu no na tina ai fa mai ele I uma o na ifo fa afitu watu Iakopo ilo na uso unu matua ai fa mai ele I o le fitu o na ifo ai ta mo e mai le tama matua o Esau. Ma ua fusi ma fea songi, ma fe tangisi. Ona fa mai leo le tana lea unga ninga le tama la ititi. Ua o lea manatu o I o lona fale la wasinga le aso lea, pe a maua ia. Ai fa auta la le fai upo se furu se yo to e feita wina. Ona tali etu leo Iakopo, aua lava, aua a fai e te alofa mai e te au. Ia e ta lia mai lava la mea alofa. A wa ole nei, ua o I loa atu o fofonga e peise I ua I loa atu fofonga o le atua. Ma ua fina ngalo malie mai I a te au. Tau te I loa sa mo o ile na la ai alo e fai le lengo. E le o Iakopo le ana fau le afuanga na lai ona. Ma le fonga va ama masai le lau fai e pio upo le atunu. Ma nunu le to au ufi ma solo le falute. E le ai ele o Iakopo. Ona o le mafau o upu na lai ona vala. Le tioa samoai. E fai ale unu o atu lau faafonga. E fai ale process o tatou tino I le sasa. Ma le tangata vale ina o ne o tatou whanau. E alo ato I tea. A o le tai le loto I le upu e lafo. O le manu ai fai ngata ona whaatea. O le manu ai fia au ngā tupulanga. Ma o upu fo ina wo e sei nisi maftanga I tutono e kalesia. Tutono a inga I sosa yete mwha potonga la iti.
o le upu e lafo e le tai ilana whaapotopotonga, po le au whaapotopoto, po le lafu mamoi, i au ona to tofi e le tua, e alai ona vala. A o le mai le tala, a e sau ia Iakopo, o le a o talia lau mea alofa, whai upu e sumaritasi, o le kenese e toru. A o le mori maua Iakopo, e sau talia mai lau mea alofa, a wa o leo o va ia o fofonga, e pei o fofonga suruia o le tua. A wa e loto malie mai matalia au o lo uso sa fai mea leanga ia te oi. Sa moai. E le isi mea mana o mawhina ngalo ia ile atua. A fai foi o le te whaafonga marine ia fiafi. O nae vale fonga va ile va oi malo tua fafine malo uso. Lau whanau, lo tua oi. Le au na to tofia le atua. E le leia o na tātou. A i tui nisi. A lo tātou turi au pūro tātou wita le au whainga ruenga to tofia le atua. Sa mo ai. Pa anga e pele le loto le toi wha ola le rua i alofa. E toru a mala lo tātou o tunu. Mala unu ua, mala u matua, male mala i le au whainga ruenga wha mai upu atula toa matula malai. E susunga pa ua i fo i ta pa au ma ainga. A maua i se tasi. E hola hao se afu. E le ola ai, e ta whao ai, te ia ua, nuti palaina, ai le ai se fufo. Sa mo ai te inane o ainga, i le wā uso, tua whawhine, tua ngane i tua whawhine, uso i le uso, ma tua i le wā foi o ele ta mamaritina, e le wā o tātou mare au whainga wenga tutofi e le tua. O se ata manino ma se ata manai a whai o le tupu i lo ainga le te mai mua mai. Wa ine te ua e maliu nane i le i whaia se le leinga. Ai sea, le au tuolo tātou pokalame o le toe wha aola le urua i alofa. O ai la hao e whaia i le ita ma le tau i masui, pe o le romana esfuma le rua whai upo lusu ma le tasi. Au le tau i atu le leanga i le leanga. Ai a tau i le leanga i le lei. Ai sea, ale na mua i a fio mai e su e whai le leinga. Wha asa alo tō ina i tātou tangata anga sala. Ua tātou le leima le atua, o tātou o filio le atua. Talu ke riso Yesu. Mana tua, le urua i osi ngā taulanga i tuso ke nese mata upu e wha. Na pini ai fo i le tama matua, o kaino le tama le titi o Esau. Le asia singa fo i le tama le titi, o ta vita, na tuli alo na tama. Ma areto, ma wha papa, ma suasusu to ai alwe asi o na uso. Alu watu e loto leanga ina e tama e toru mātutua o Eliapo, o apina tapa masama. A o le asa tātou wa inga ia Iosefa. Na matua loto le anga ina e ona uso uru matua. Aina ua le la va o ono Iosefa o au avea o i o le tupu le taimea le atua i a kupito. Fa mai ona tangi leo te le ilo Iosefa mai a faali i ona uso. O hau o Iosefa. E lei fai atu Iosefa, o hau Iosefa nto wanga leanga i aif mai, o hau o Iosefa. Na au mai hau e le atua i nei, e fai ma faaola, ma lawe hai a te otou. Pa anga, e manino ma pe lei le loto, to e faaola ola e lurua i alofa. Le seisi avanoa. Le aia seisi avanoa. Po le halo tatou toa anga le lotu. Po le hale maa nei o maftanga i tonu a inga. Ai a whai o nafe furi tua i ele i maua se le lenga. O le mafutanga e sau ma Iakopo. E leo se fefuri tua ai na amata i fafo ina wotu e se ina. O le fefuri tua ai mai to tonu o le manamba o lo la wotina. Ai na to e ta pena e le atua. E ui ai le fefe o Iakopo. E watu wa ui ane le atua i lona uso urumatua. O le ua whaia lata i to lua. Wha manuia le atua i lafu manu ma whanau. Au wa ui ane le atua. Le winga le nao le whamurianga i Iakopo le na uta ua. E sau le nei i lau whamtalanga. Wha mai o lau au whana e te ai. A o fo ina ngau sia. Le amo le uolo uso. O na whaasa o loto ina le oe. Le winga le nao le leinga. Na ona ngau sia amo ma mafa. O le tau i masui. O le ita o Esau. Ma le fefe o Iakopo. Tātou wa ai. Ua preachi e le atua le kepna vai. Le mafutanga a uso e tasi le tama. E tasi le tina. Samoa tātou o suri o le atua. Ua tātou le lei ma le atua. Tālulo nā lo pele to tasi. Na fio mai e liu tino tangata. Na maliu. Na tanu mia mato e tu. Ua fio ato i e le lang.
aina ia feta lai mai foi i lana male lenga ele mariua a fai foi o te alu o te toi sau o te talia foi o tau ia fatasi ma le atua mai o Iesu la wo tātou no fotupu mai i le langi ma le ola e whaavau whaamanu ia le atua Samoa tātou whae ule talu whaftaita mā mo le taimi, whaftai mo tangata, whaftai nei o mātou mātua, soifua mātutua, o pā angala mātou pokalamili leo le whungangana, toi whaolaola leo rua i alofa e pe le mamai le lotu, ua mauala mātou whilo inga. Whai o iai nisi ta maanga luelo wanganga pe a whai o lo o vale whungava i to tonu o si o manga a inga nu mai ka le sia, ne i o mai le oti, ona le aile o se wha moe moe mātou ma le langi fau o ma le e saunia. Wha manuia o tangata, wha maa ngano mataria i mātou, nisi o polkalame o lo muli mai, i e iaila o wanga le lei. Lātou o mai moa mai, sori tū la fono i whale pui pui, nisi o whataunga ina te moni maa ngangaleang, ai maise o mai tū maua mai wha umi ma le tau wafi hafi o le soifua whaari e lia. O iai nisi o mātou mātua soifua mātua, ia e maise foi o nisi o whaataritari, i taimi e o mai ai leo te mātou talu ia tū mau pealo lātou whatutua tu sa lava po o haru i tau ia e mapu ama malo lori tangata i o au man. Whamanu ia lau au nei a teito mai se fore sa uni atu Amerika, the United States, mai se fore Amerika sa moi la lātou waso tāpua i a tai au ila sa whamanu ia i le halua lau upu i au auna. Whamanu ia fo ini wa fo lau, mai se o lau au auna lo mātou mafuta i telo mātou pokalame ia i a susate i tas whamanu ia tele le mai moanga ma le whaafonga sa moa tele pia sovi inga whaaftai Jesu. Amen. Yes.
Yesu lo mato ta yala sipong mamio evalia wes yana kalesia metisi mai o tau pa mai tuai tanto proclame to Paulo la le lo ya lofa le la proclame lo spena ina I posa so ga to ina ya to ona man foto fa pono sunga ya Terry mo to loma le pa au mai lama sunga to ina ya fiu Queenie Ta'ala ya misfo au pengar benga ia o nisi labo tuangia o lo whianga ia poi ia te tonu sai mo luma la pena pon patasi mai ia ma au minatu nei por kalame matango fiere o poleola tato fie talia la ia si tu si e o mar tu spaia tu spaia sulio tato bai o mam lama yo tato wala swa pongo por kalame na ile sa mo Iwa miru te ona tāne o ne tu la iwa manu o moni. Pea tonu umai pasta titi tāne pea man paratua ia tāne tu la spuru. Tau longorongo atu, tau longorongo tau tuare au na whātau pa nei pō. Toi whātau lofa atu, manu lea tunu o. Au ki rani maru tūtua oi lau pengaru stofi o atu no e mao pia labo ma puta mai ai. Ile tau tuare Radio Samoa su lima e batolu a mo. O lava inai yalom panau ya o poroba patala patu talo lava ma lo pale on sai mori pa ma lo ma pa tai il manu e kane sia e fia le pa mano no ai pa mano se umro waso e fia pa vai umro waso ke de ko mo o fa no es el manaya es el suo malia mo pa mano es el manaya ya tu atu pe mo tato uma ia o tātou uma e whaavai sai. Me se o le uma o le ono aso ngā lue ai, sa o loto le asa e pule oe. Ia se o loku le asa o manu lu. Ia lofa te le atu le o whaavai, kūrai mai, whaamano nosi. Ia lofa le li ia tātou, pek whaavai, pek whaamanosi. Tusa uma tātou, le singielo nā lofa mtu awa noa pea, ele tō soifua mora tātou wola. Ma ele tātou vi inga lea leo tāpena mai pāsta tisi sāre pēr man patua ia tānia tātou proclame manu mano leo moni. Maunga so sengi mara inga alo pātu e hoi a langi a pēia e a mnispo I lunga le ake fōlinga e a o te le ake lunga le YouTube channel e a alo rama le ewa i mai manuiala o pasaunga nepo
Pamirute ona tano ni tulai balau tapian mai pasta titi sarpea marpatua ia tadi al tato por club me manu manolo moni melopa ponga samo. Praise your wonderful name, Lord Jesus. We worship you, Father. We worship you, Father. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. E onge upu ale tangata tama. E onge upu ale tangata tama. Awa si la fia tama le loto. E le lanu. E le mawhaina whamatara taraina le mawalunga tama. Le whamaoni a le sirisiri ese o lo walofa tunoa. Na whoa i ele soifu o lo walopele. A le whaftai atu ma le loto e whamaulalo. Ia vi o e whawawau. Whaftai atu ma le mautino fu le nea fiafia le foi fuatama. So se teime tau alanga i nai. Ma awa wina la upa moni tama. E ua me uma e sirisiri o wala sirisiri e se loula wa lofa tunoa. Loula wa fina ngalo lofa e whatau nu ua e leo le loto le tangata. Mana pui pui au au lofa o tangata i so se me o iai. Whaftai atu le nea fiafi. E le foi fua Samoa ma le whafonga. For your kingdom and your glory. Ngā tele whatau wa au nani au au na tama o mātou tangata. Ma so se me o iai o tangata o e au na i hati oe. E ala atu ia Yesu le whawhetai tama. Le whamanu o le whanenenga. We worship you, Father. Amen and amen in Jesus' mighty name. Amen. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Ia vi ele le nei fo i tu la le fiafi. So fo manu ele lo fa mai anga le o le tua. Pena ona
whaatalo whaatuai tātou por kalami e manu malo le upumoni. So se Samoa lava, sunga whawhea ngainga, ma whaetua, au sinsino Samoa, se ia o lava i alo ma whanau, whaatalo whaatu. Whaatalo whaatu fo e tātou paanga masani, i o lo whapena o na manatua le nei por kalami, whaunga ina lau au na whaatau waa, titi salipia walu upufurfola le atua, soifua manuia. Whaatalo whaatu fo e tātou viewers i lunga Facebook, yo le YouTube channel fo le tio, yo whea lava lo au atua i le tautua le nia la leo, whaatalo whaatu fo lau au nei a taito, mātou ngalue ne afiafi whamania tele le atua lau sunga ma le ainga. Whaatalo whaatu fo le au so le ne afiafi, tātou no lo no whatapua i mai, ma lo leo la whaatu atua, ma lo le alo lofa i le atua. Ona lasi leo la whaatalo fa le ne afiafi. I se o pele o titi sa le peo le avia ma afe au le atua. I o le talia, ma le talia. I o le fina ngalo te o tasina tangata. I ai alu lava le upumoni mai le fionga pa i a le atua. Ta tunor o maua i pele o sunga le malo si whalenganga. Tau alanga le upu mai le fionga pa i a le atua. Whamani e te le atua lau sunga. Ia mai se fo le whafonga anga si o tātou atu no pele. I le ne afiafi. Vi e le ali. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. I want to rilo ya te o tau, lau pele, le nei mea tasi. E tu se luma o le li i le aso e tasi ma tau sanga afe. O le afe fo i o tau sanga e tusa ma le aso e tasi. E le whatua i mai le li i le mea na folofolaina mai, whapei o le manatu a ise to tele. E pitai, ua ono sai mai lava oia. Ia te o tau, ona ua le fina ngalo ia whano se tasi. Ai o tangata umai le salamo. Praise the Lord. Ia whatalo whatu. O whalo whatu le suafa manu malo Yesu Keriso. Ia, na wa wha leo le ma whatalo whatau waa e si au pele. I hele li. Malo my dear. Praise the Lord. Praise the Lord. Nga tielo tātou whatau waa Samoa le atunu pele. Tātou te mafuta fule ne fiafi alaile. Mori inga ma le whamanantu o le tau alanga. Ao se ai oi. Yesu na whasa te wina. O ieleise anga salo ieleise pepelo i ona whafonga. O le whatuna o le polkalame, o le whatuna o le wheau, o le o ngā tutonu na le tuspa ia le iau a ao mo tātou lima. A iei le tali tonunga ona o lo tātou le i mā lama. Ia tonu wā fuai ona. Whaise saunuanga, whaise whamtalanga, pese se ai fo i se me whai al tangata. Ono le tātou le i mā lama. O te tali tonu ma whatua tua i le tua siri o na ala e misi o lona lava alofa tunoa. Vi ia le li. Praise the Lord. Ang le nei foi le tua i le uso le au na ma le au so foi vatua tu va atu. Hallelujah Lord. Ang le nei le li totally watu. Ai ono lo tatou le malama lava. I le mawalunga ma le ato atoa o le whaalotanga na whataunu i lunga o le sataulo ke riso Yesu lo na suafa. Ia atonu le mafuanga le ai alaina. Na iaini manatu manilango na ese aima. Ai ole me oli ai le loto. E le fesiringia i titi le tala no atu Samoa le atunu pele. A fai fo i le o Samoa uma e lo te le o Samoa. O e langona le alofa o le tua.
O te taltonu ua e wa aia fo i mai mori mawina ni wa venga o le tua e lo soifua. Wa ua o lea, o whea nei tua Iesu i lo uolanga. Ua e salamo ma whaafio i e lo loto, o le mea lofa fua i fuaina, ia pe nā lawai tūtua o i e whawhoma, ma tu i lo loto. Ai ono lo tātou le malama lama Samoa, wa fua i fuaiona, ese manatu malangona, a fua ina se tala o se mefo i e whai. Ei, o se atua i nā lofa se tamai nā whamaoni. Whai mai le whasi i le whai tauna e whafufonga nea fiafi, whai mai ia mana tua le mele nei. Le atua le tapua i ei Samoa. E tutusa i lumo le atua le afe o tausanga ma le aso e tasi. O le tasi foi o le aso e tutusa ma le afe o tausanga. O le fe au nai a fifi mai na. E le o tala noa le fe au i le tanganta ua manuia toi whaafanoina le unga. O le fe au e whai mai se pe fia le umi o lo soifua fia tausanga o e ola i lungo le nefo i funga ele se tu lou. Fia se fulu fo i tausanga o lo soifua. Ai o le taimi toi taimi a. E whato wha mai loi le lalolangi nei. A o le toi taimi fo le nana e whama wa lalo ai mai whape atu Iesu. Whawhetai. Whawhetai lo walofa. Na e maliwa i o mātou tangata o no mātou tangata ngasala i a whasau loto whamangalo lo tangata le tua. O whatulo ola te au nama. Talia o Iesu e mali i mawhaola i o mātou o langa. Ai ono le tātou le i malama. Whai taulau po le tua le nea fiafi whai mai a. E le whatuai mai le tua i mea ua wholafolaina. Ai o loo ono sai mai pea lava o ia. Se tua i nā lofa Samoa. Se tamai nā lofa. E onge upu ale tangata. Ai ono lo tātou le i malama ia ia fuai. O le malama o le tangata i le ato o tuanga lea. O le alofa tu noa lea o Iesu Keriso. I atonu o le mafuanga lea. E ele tali tonunga Samoa. Lea o le alu afe tausanga. Talu ona laulei ungo satani. E whelwhelua ia lai whai mai peise leonga tangi sa ili se sina te aina a le talal tuspa ia. Nga lau mai ngā lungo le sa taulo Iesu Keriso lo nei unga. A o lunga foi o le sa taulo Iesu Keriso na tau alanga Iesu le upulea Samoa ua tau nuu. Ua maea. Amen. And it's done. And it's finished. It's over. Whai mailo maritala tuspa ia. Ole mea lofa fua i fua le nā. Wo oilo nā lo pele Samoa. Whai taule tusi pa ia whai mai nā wai mai le fina ngalo le tua i whainga ese. Ui mai lea. A fia. O so wha ia le whili. Wha lave le whili. Na a mata mai a. I le amatanga. A mata mai a i le amatanga. Praise the Lord. E whawtei le tua. O te fia whasoa man tau alanga ma whamanatu ma tau tino i tusai ma le upamoni a le tua Samoa. O lungo sa taulo Iesu Keriso na lawa i le unga o satani.
Ao lunga foi o le sa tauro o Yesu Keriso na te tala i le whaitu to ai ave fua mo so se tangata mana o mia. Mo so se tangata o mawhatia. I so se mawhatianga, i so se avenga, i so se whawhitauli, i so se mai. Only Jesus and Jesus alone. Samoa, malielo lotu ele o se tala ingo se lotu. Ele whaoleina se tangata soifua se tōtasi i se lotu. O le kalesia i eilo na o ngā. O le tino ke riso o whatawina i le toto e le aise sala. O le mafutanga tangata o salamomoni ma whatuatua i le lii e ta ua o le e kalesia. O le mafutanga whamaoni walofungia e le tua. Praise the Lord. Ai tasi le tali. E leo le e kalesia le tali. O Yesu le tali. Le wa tatu sa afi ai. Alleluia. Tala le tuspa ia. Tau tino Paulo o nai manatu le whapewe mai Paulo whai mai ana whamalo si aue. O se wa ia ke riso tangata fou o mawai me tuai wa fou mea uma. Ale aele o fou a. Mea e whai tangata le telo teimi. Au tangata walo whangia o langa. O le malama Samoa. Let me say that again. Na o ia Paulo le pufilfilia na ia tautino ma whai mai. Na o whaia o na lo le malama ma lo le whatuatua. Praise the Lord, praise the Lord. A le tangata na le mori ma waltuspa ia. O le matautia i o le walawino le tamalole na. E le nganta e whapitoa monu e se. E te whasanga tuai o. I tangata o lona nu, i tangata o lona ainga. O tangata o Israelu. Ma mo waile loto e whapena. Wa manatu le tangata o le tu e se mena te whaia ina ia tō sina i loto Israelu le Yesu lea. Po le tua le ua liutino tangata. Le na fio mai lona nu e whemeltala tuspa ia e le italia on tangata. Why? O le lei malama lava. Wa vea aima. Whawhitauli. Lo lato le talieina o ia. Ai sitiri ala o le tua. E me te whaitawina le tuspa ia. It doesn't make sense. It looks funny. E peise ia te vai atu peise ia. E leile mena mawai. A o ala o le tua Samoa e sili. O ala o le tua e whamaoni. O ala o le tua o ala o le alofa. Whai mai le upa Yesu o satani e le sauna o na ngoi. E sau e ngoi e whasi ma whaumatia. E whai mai le upa Yesu na o sau na o le ola. Na o le ola e tui natu ma ofo i natu. Ma te tala atu. Whai mai aise tasi. Lato umo entolia o ia ma whatua tua i lona suafa. Maua i la tole manuia le nā. Maua le awa noa i te tala noa tuai whapei le atua lo tamā. Manino tuspa ia Samoa, na ola i titi maia. Awa o ai toita. Na ola i titi maia o te talo ai. Lo matou tamai o le lanke i lofo ia a tonu. Ia ta ilo, ia isi whangana, isi Samoa ele, ia lua se lotuma. A ole awa onga, no tala titi mai au hao. Lo matou tamai o le langia pa yellow swaff and on. Se yo ina mai ang. O lo tau talangia foi ma feso soani e wha malama ono lo tatou le i malama. O lo tatou wha ina i pele te talo le na Samoa. No of so soani hatu ma le loto e wha maulalo. O le te talo le nailo si te talo mo se Samoa. O le te talo le nailo si te talo mo le Kalesia. O le te talo na whaatonga ai tangata Israelu po le au so o ia Yesu. Yesu whamana mo le. Si ia o ma ia mātou pe whape inga whaile ngā meo kakalo. Na leina fua na wa o Yesu. Ai amata le whai mai lo mātou tamai o i le langi. Samoa le atunu pele. E uia na maliu Yesu mo tangata soifua uma.
A e whafafonga mai o le Samoa te le Salamoa ma whatuatua ia Yesu na maliu mo oe. Awe te ita. We've got no right e tātou te whapea to i o le tua o lo tātou tamā. Le tangata le e tō āngai le loto. Le tangata le fo i nau e whai mele lei. Ai pangalea. Na te le Salamoa ma whapea tu Yesu lo wola le nei Yesu whawhetaina e maliu mo au. O Filifili o te whatua tua ia te oe ono lo walofa tu noa. O le tāua leo le awa wina o le upu ia wha lama ina ia mawhai o na launga ina le upo le tua e tusa ma le upo le tua. A e launga ina le upo le tua e tusa ma le upu a le tua. Amen. Ai sea, ia tonu o le tātou le malamalama. E si ele mawal tuspa ia. Ai e si ale me kalangoma iai. A tonu al tātou lei malama lea whaina. O te lafale upo lea whaina. Samoa. Si la fia ele tua lo tātou whatawaa. Si la fia le lei le tua le whatawaa o le tangata. E whaaftaili atua i lona alofa. Na lei manatua i le whatawaa. E lei manatua le atua i le whatawaa ma le o langa na tātou iai. E moni au i o le atua alofa. Samoa e moni au i o le atua e whamaoni. Ai ono le tātou lei malama. A fisiri nei o le o ngā. Le Samoa lai o ngā e le ialua se whalsa. Somehow, la tu tilangona ina, there is God. E o me uma. O le pule ao me uma. O le na maliulo nalo pele ilungo le Santauro. Ai ono le malama. Let me say this, Samoa. The whole world, they are searching, they are seeking for answers. The whole world. E leo se mea fau. Ai o mai lava i aso le nei. E te manatu inisio taimi tu loulau whafafonga anga Samoa o le tangata whasio ti tangata. O le tangata ngaoi. Tangata wa muli lua tu le toa lua alu lesi toa lua nai manatu leo le tangata le anga e ono lo tātou le malama Samoa. They are seeking for answers. Olo. Ai ole manatu a moa me ia. A kongo ala usa loko ma. Ai lilo I manatu ma le lesi la fia le tangata. Tasi ale tali e te sa loto ai. Tasi ale suafa mfaina fa sa loto ina o e Samoa. Ile sa loto ngai fa maoni. Wana o Yesu ke riso lava. Ale tiofo isi whafafonga whamole Samoa. Ale tiofo I e whaitau le tuspa ia. E lua tu ainga tangata. E timan pe rebuke e le tua po Yesu ke riso ina ua fio mai. Firstly, o satani. Secondly, o lau whailoku. The religious people. Au tusi upu ma le au wharasaio te leo talanoa tu ia te oe Samoa le talanoa le upo le tua ai o le upu mo Samoa mo tangata soifouma. You read through the Bible times and times again. E whai mai a Yesu ka lofa ia o kouia o ai le au tusi upu ma le au wharasaio tangata whawhia mio tonu. So se tangata nga sala. You go read through the Bible, Samoa. You go read through the Bible. O ai ka ngā kaile manga ngā e whasa o loto le tangata nga sala le tangata o lai polonga. O le au whailoku. Au tusi upu ma lau whaisaio.
Na lato tau musu ai mawhai atu lesi se ai. Whai mai o lo lato wa o la wa o pa ia. Whai mai o lo lato wa tua. Ai vai lai alu fia minko whakasima ai whakasima kangaka sala. Nā laina lafo Iesu le upule na se wha mole. O le fo mai mo e mamai. I se si whamtalanga na o sau e whasa o loto tangata i e anga sala o lai whapolonga i le anga sala a o tangata te tauna whasa o loto. Ai aia ono le tatou le malama Samoa. Wa fuaia ona se sela tatou tala e whai. Se se ai ma tatou mea e whai. Mana tuare tala i sika mai kiki o Samuelu. Aia ono le malama sika mai kiki. Whekalai mai le tua Samuelu. Ia ai whangu ai fua siko ingo eri lai moe. Ma fua isia. Samoa o le whawhita auli lea. Wa levana iaia te le isoi fua mai. Hallelujah. Whawhetai le tua le fui sa au i eise whasoa. Le usa au auna le i lewa atu na mawai atu plada. Ma lo la varangaru lue. E le whisiringia lo tau alolofa i a Iesu. E le whisiringia lo tau alanga ina fo Iesu. Ai a ono lo tatou le malama i le ato atuanga o le alofa tu noa. Na whatau nuu i lungo sa taulo mai e sau noa i e whapea ua tau nuu. Wafu ai ona ese o tatou langona. A oni manatu foi. Ia mapese ia i ale ua whapena hai. In Jesus' name. Mana ia le tau tinonga le tangata o le tua e malama lupo le tua. Satani. Ma tuti le tu e valea i autunga fiti faina. O le taua e le fale tino e fale anganga. Ai ono lo tatou le malama. Ia e a fuai. Ona valu le talinga o lesi kaimi. E a fuai. Ona e whaia fuatala o lesi kaimi. Ai a whesiri atu pe te alofa ia Iesu. E te whai mai a. O te alofa i le tua. E ui ai le tutusa lo tatou tamai alofa. Ma le alofa tu no le tua. Ala ai si la fia le tua me uma. Ai ona o lo tatou le i malama. O le whaititenga o le malama. E so ai ma le tau mawhai o le tangata e taofi le tua i le meo lai fina ngalo le tua e whataunu. Sauni e sue mulu vai o na so. Ai o aku se tasi whai mai a, le li ie, le ai. O lona langona. Ai o manatu pe telu e whapea o oilo matou matai. E le tatauna e mulu ino matou vai matango fie. Manai le langona, whaalo iai. Ai ona o lona le malama. Wa tau mawhai ai e poloka. Le polka lame o le alofa tu noa e olai o e malama i o e sao ai. Ma e malama i la upu e whai. Ai ono le tatou le malama. O le ale mena tupu ia petelu. Le ai e te le pa i o vai. Ngalo ia petelu. Hallelujah. O leo lo feta lai i le teimi o Iesu Keriso. O ia leo le tali o so se tangata soifua. O le manaia i o le soifua e malama i le alofa tu no lea na whatau nu ilungo sa taulo e tu saima lea wa o mai o le upo le tua. I le ngalua o le nganga pa i o le tua. O le makau kia o le kamalo o le nga. Penteru. Fe mai aua ona o lona le malama. E na malama fe mai le ai, whamanamole, se koe laku le si whamkalanga, kalo sanga aku Iesu, lava vai o la wali ia. Ma ngai o le leo kangaka ua malama Samoa. Pe mai lana upu, Iesu whamanamole, e apea whaka ele laka ika. Le se senga o langona mamanatu ma leo ona o le malama. Ai a oni na malama. O ai se ale fie inu, o ai se ale fie manuia, fai maila na upu.
a mato wo e ia te ai, o lo ia te oe upo le ola. O Yesu ke riso lo na suafa, sa moa leo se ngo se lotu te sao ai, e leo se ngo se kai inga ke loko ai ke sao ai. No one, na o Yesu ke riso ana fasata wina, the answer so se tangata soifua. E mana ilo po Yesu na lafu pekelu. Ne ai, e pawal mea ngau kalasanga koe pekelu. Mai au vai so kango e mulu. O ke leo whai aku e ki ka ele. Ai ole la ngono le tanganta ua malama. Rather, ngai lo le leo le tanganta ono le malama. In Jesus' name, ona ole chaua e le fale tino e fale nganga. E whe mai Yesu kaua o vai aisha, o vai e aki mai lava le amakanga. Hallelujah. Le upo le tua na whai atu eva. O le a whangaulau kama ke kui mo mamma o le ulu le ngata. Ao le ngata e aki aku le muli vai o lau kama. Malama le upo le tua Samoa o le whawhitauli. O le whawhitauli o le. Te ngata soifua uma. E mawhaina tu e whapea atu. Ua whatuatua le tau tinonga. Ai ono le malama. Ua avea ima. Matali tonunga e masalo. I le upule na lafo i lungo le Santaua Yesu. It is finished. Tau ono whamanatu Samoa le atunu pele. So se tapo inga o fe lava nei te iai. O le tua. A fe te lai o ia. E leo se tua e pepelo. Amen. Ai ono lo tatou le malama. E alofa Yesu ia te oe. Vi ia leli. Tolu fitu. Tasiri mai vatoru. Ia ole ua kakala kule la inga le la afal kako kaimi. Ia se foia. Ole alofa tu noa le fatu o le polkalame. Ole alofa tu noa Yesu le faku al kuspa ia le iau au mo tatou lima. Ai ono lo tatou le ima lama. Samoa. Wa whafafonga ina le tua o loi mata. O turi vai. Uso angalulue iso se kalesia. Wa whafafonga ina. Se tua ina lofa se tamai na whamaoni. E te whafafonga mai le tātou polkalami le telo teimi e maaki a. Ona le upumonia le tua e whamalamlamaina. Au le fatu o le wheau. O le mena tupu ilungo le Santaulu. O le alofa tu noa siri ese o le tua. Vi ia le li ia laa. Le ua ia le tātou wala au. Whatalo fatu le nganga whaloalo. Tara whala sunga titi. Malo le wha malo si le sunga mar whatua nei a fiafi. Malo soifu manuia, brother. Ia, o tu la epa. Malo lava soifu manuia, tu la epa. Ia si mele wha sile tui la sunga e pe mona. Mi so ani. E si... Le tātou nunga las fides, tamasa fitu lo watu men batu Bible class. Praise message so mai la ko ia nga ole ora se masa mamla mal melo sapati. O sa le aso le watu je tātou etsa sa mala sapa ki lo sui melas ko ngai lo la sa. La so mamla mal tu. Okay. A tātou wo au ili. Ma lo so fo man wi auso wi aleli. A tātou woe au iri, o le tātou woe ai lau ele o Israelu tātou te muli tai ai i le aso lea. Ai o mea te mine i o loo whamamaruina lava. O mai loi kua ia kako, ia mo le silafia, nai te silafia, ia tunu ue, e asonga fua, ia lafa kua aso, lua le sia kungu, o le fesiri o la whawhewhengi lang. Pea tātou oai. Ai ole matango fiele whai ma Yesu. Whesosoani atu, brother. O lo sa ili le tamai e tapua ia te ia le nganga e whawai le memoni. Sila fia le tua me uma ia. A wafoi sila fia le tua sa varinga ia isa la elu ia ma le tua. Ngau isa la elu ma le tua.
le wa te tala mai le lo fo le tua e ala mali wo Yesu ye sila fia le tua e se le ngana e se cultures e se uma te tala lo le tua le fai to ana te sila fia me uma fe me tu spa ia le fa tonga tu le tangata o sila fia le tua e monia o yo le tua lo fo brother yeah wa famela to mau wala famela to mau mai wa matoli hulfa opunga tu la fona for mai remember the Sabbath keep it holy so melanga le ke struggle ai po afaina o hole si mele no maho fo ole mantu fo le pangota le sa fa sa lungo sa ter ele yel se lokule pangota abi that's a classic example fa le moni so no wa fa pelo fa pito na tala le no le tangata po le pangota no ngumna fa pito le tu na tangata ele ole machango fie uso maloa foi ole e ke fa fonga fo ne fia ya e se foi le fe au ma le cheminei e ma walunga le lo fatu no pe na fa fonga o te wala ngai ni tatu por kala mo wa fai tau fie tau sanga ole lo fo le tua ole wingo tala brother onge upu tatu so onge upu tatu o Paulo ole Israelu a tala no nei Paulo ilona soifua fale Israelu o ia o le Farisaio fe mai a i lale tula fono e le ima tau leanga ina lona soifua tau sia inga leo le kula fono which is e iai ma le sapaki e ina ua pupula manto Paulo o le Israelu le kamalo lea he's got all the right e kalango ai i mea Israelu o ngoi o le Israelu e fe mai lana upu ina ua pupula o na mata fe iloha i ma Yesu sui ai lo male leo sui ai male fe au o ia foi lena tau tino fai mai sei tu lo sa mo tala tu spa ia ua ota me u mai prefer fe mai a sa perito me le poi valu o le aingo Israelu o le pelo sai Peru i la le tu la fono le Farisaio o le penya mingal ka magiki me u mai e prefer Paulo fe mai a inga ua maua Yesu la pisi u mai sia o le fatu o le tua le o sa ina ia awane i whano se tasi. Tala tuspa i o le wha sao loto e le tali e sao loto wha maoni ai ona lavo le tātou le i malama lama. Ia atonu le mafu angana le fo e taualanga i fo e nisi wha pete tau hana tātou e tau silsa pati mana i lo pule la fo e Paulo le Romas fufa. Fe mai Paulo se kako le uso a whaia ke mga koe kasi ale aso e ka ue le vai aso. Go for it, o lake whaia mo le tua. Ai manatu fo i le si uso o aso uma. Go for it, o lake whaia i le tua. Nalo. Maua lunga na le lofa tu no, brother. Pea o le Roma for ye, for nana uta will whapung whapea, we no longer saved by the law, but under the Spirit. Yep. By the Spirit. So as long as you have the Spirit in God, you are saved. Mtau petolo tu se Roma na tau wai? Yeah, ma le foi mea. Ia o a fai foi o ke me fai le kupuia i o sua be le na tusa o le lamo lusu fai tu lai le moto. Kusa fa mai me kar ko ngai sa kusa ngau ko si file aso le so o i le si aso. Kusa le how we ended up being the Sunday instead of the Sabbath. Yeah. E moni so nanga e matango fi. Somebody blame Joshua. Yeah, e matango fi le fa so na le tu stala pelu le mtau po se fulu fe mai o mea uma yo fenga no tuai they are just shadows na waka le waka u mai le me mongi o ai o Yesu Keriso atala no fol tu la fono fenga no tuai sa fa ingoina o le me moni tu se salamo ai no wa fio mai Yesu fe me tu se yone mai a mosel tu la fono au le lo fa tu no ama le me moni mai a Yesu Keriso ne wo shift le me ele me ngo o le me moni not only o le upu e fetala i o ia, a le uali tino tangata le upu le o ailo na suafa o Yesu Keriso. Ia mai whaapunga wha Yesu a le wha mai, he done a sacrifice once and for all, kasi e whaotanga mo tangata uo lama. Amen. So, but anyway, because when he came, this fella joined our Bible class, ole fainga ta brother tu loa sa mo o te le fia mai ona ole o wino le upole tu it is a gift from the Lord
O le me fula na tu loa, o ai lava e o lo manatu e awa o le tuspa ia pe manatu e whaia o le tuspa ia. O le tangata mai le tua e tau tala tala e tusa ma le upu. Ia la unga ina le upu le tua e tusa ma le upu monia le tua walanga mwhainga si le mau, ia e le malama i luna. Whamatala ina ma le fsota inga e maisia, o le tala le lafo Yesu. Ne la ia koe sa ngomele whamal mo le sorry pada. Whai mai tau te su e tusi ma le manatu e mawai le ola a o tusi umana e kasi ale me le kusi di mau mai kusinga. O ai, o Yesu. Yesu. O le ngaka o valoanga o le mau ia Yesu. Yesu na maliu. He is the answer. Ia malesi whapunga o le lofo le tu is unconditional love. Tusia Ioane, le so olo faina, o le tusia Ioane, whamatala mai le mele na whai mai. Nga maliu Yesu mo kako wanga sala uma, ai a kako koe anga sala foi whai mai, ne ia lui fola lo loto futi e foi whapea tua toi anga sala, e whai mai lo Ioane, mana tua. A te whasala o tātou loto iai tātou, ia mana tua, e sidi ale lo fole tua. Yeah, malesi whapunga e suna whai mai, he who believes in me is not condemned, aole le kankongu e condemned. Ia moni le sau noanga pada, ole moni matango fie, e le ase kari, le tusi le Roma valu ne, le whaipu mua whi mai a, e le o to iei se whasala i e, o ia ke riso Yesu. O e le savavali la le tino, ai la le anganga. Whai mai a awa o le tula fono le anganga, o le kula fongo se furunga ve ia Israelu, o le kula fongo le ka le sia po le tangata i lalo le alo fatuno ana, o le alofa ana, o le ola. Whai mai Yesu, whai mai le mauna Paulo, awa le tula fono o le anganga, o tu sa loto mai ai tātou na le tula fono o le anga salama le oti. Nga o le ola, Yesu o le ola. Nga sau fo Yesu whai mai, watu le ola. Nga o le ola. Ai ono le malama lava le tangata. A te fwai lisi matau le whurutala whale le mele i ele na whaari a Peteru i manu whamai tūla i e whasi manu. A whamai Peteru le mana o a isi mea le mama. E taitu tūsar tala na whape ili na whautanga mo na iutai o ina Israelu i whautanga mo tangata uma. E whape nga. Tūsar nga whapung. O le tua ia. Whawhitai le tu o le se senga i o mea, e ele mengo o le alofa le tua, ma le mengo o le alofa tu no o Yesu. Na whakamoela Israelu i le alofa le tua. Le foi e tala noa iniso tangata e whai ngoina o le akape, a o le whai te tianga o le upu akape po le ngolea, e ke le mawhaia o ke le mawhaia. O le wingo tala whai mai mause, o le alofa le o le tua, e alofa i le tua so se tangata e pule le tua tangata e alofa ai, e alofa muti vale so se tangata e alofa muti vale ai, e wha maa afo i le tua tangata e loto e wha maa. E kako ke le fia uia i ngā, ai wha whetai le tua i le alofa tu noa. Lea ua tātou wola i o le alofa tu noa, for free. E mana tua el te milena lantua i pe te lumalana malanga ngu mela ia Yesu fe ma Yesu sei kari me ala ka fesidi falongolonga ku Yesu fe mel fesidi ala ka mo pida e fa fitulo na ngale angal tanganta lavaloa e fe ma Yesu pekeru fa fikulonga winga o e momu ole winga tala fe ma Yesu peteru ne hai ya ngu mela la le ka ola ngu mela la ngu mela fa fiku fa kele fikse fulu. It's up to 500. O le wingo tala. Wa yesi tangata o le fie po fa se melanga ya te o se luo se furu pe rimo se furu. No one. O le atava aya, o le lofo le tua, o le lofa outstanding. O le lofo le tua tu noa, o le lofo le mea lofa foi ina le fuai so kako le lei. Nga sa fua mai ya. Paua o le fai mai Paulo na o molitino ya yuta ia fatasi ba eleni le mata upu le salamo male fatuatua ya Yesu Keriso ka aifala wa uma wa pipi ilo ngol kuselola ka mai mamoe e ui ala ye te mita tu te fale tonu ai e sila fia ele tua nena te sia tu sina Yohane fe mai ai aka ko se sefo o la ye le fau tua i lumol tama o ai o Yesu ai le fau tua i lumol fonga ele nei o le nganga pa ia o le tua. Taftai a titi mo le sosoni nei po i o mo husi mawhanwhana la titi. Amen. Ole, maloa pada, ole ye isi fo iso au no la fo ia wa wina lupu moni, tu loa awa te ita Samoa, ai ole tele,
ia e fai keke ale wa o se ingo le upulanga o le tala tus pa ia fai mai Paulo o le mangongi oki e mafu o ngole o le wa o fa filongi o le upole tua e wa o Yesu na maliu e to mongo ku foi malisi mea na o Yesu ale kali sa mo le tunu pele le uso fo ia tu lai ponefiafi brother only Jesus and Jesus alone. There is no Jesus plus it kako savalinga o ia na fa taunuina o ia na tutongia o ia ia whaftai atiki ia manuia manuia whakufanga nea fiasi malasanga newa yaso whaftai lava so swani mai. Amen. Ia ngā tiolo tātou whatawa auso wana ni a wauna whamanuia whaila tu e te uso malai. Ia whaftai lava. Ia whasoi fuia. Vi ele li ua taunu e leo se upu a se Samoa. E leo se upu a se Israelu even though na ui mai Yesu Israelu. Ona o lea tua o whengainga. Anai te malama pia whai te whai tautu sipa ia whai maila ua li ia lau Israelu. E lei lima se furingi au kausanga e whai mai wa ilo Yesu, wa ilo apelamu, e whai mai Yesu. Sole, ka lo whai. Anga koe fua mai ngei apelamu. Ia ua wha sa o koe apelamu le kou se olea. Nga o ia ia le Yesu ko ingal nga. Nga le wingal tala. O ia lava na whai a mea uma. Praise the Lord. Wa umana tau le tau wa Samoa. O lungo le sa tau lo na sio lai le tau le na. Wa manu malo. Le leono le tu aingo yuta. Wa manu malo Yesu ke riso le isanga sala le isi pepelo yo na fufonga. The question is, o le ale mea le alenga awa wina pea tatou e ele kaua le ke kauinga. Ia o le whiau le la pa ia tu, ia o le whiau whaleanganga, ni ke o ngefula kiki kangaka ele i whaolainga, ele a whainga, e a lofa Yesu ia te o Yesu na whasata ruina le tali, o le winga o le whamtalanga, praise the Lord, le mawalunga o le lofo le tua. Hear me well, please. O le tangata e salamo moni mai lona loto ma whaatua tua ia Yesu Keriso. That is the only time e ke salamo ai lumo le tua. Let me say that again. E fau le whalongo. Tō tele ni se fau e se a ole manatu. E se ama pa koe whakoese ma le taua tu se peru ia ai ele o le malama tō tele. Na e whapea ai ia awangi kua i lalo whawairu salamo inga luenga o te e whapea ai salamo malia lo loto ele o le whiaule na ele o le nganga na o le upule na taua tu se peru. O le whamtalanga tu se peru le tangata le ua pa le alko inga pa wa toi whaasa taulo Yesu na maliu, ma toi upu. A whaina, le sila whanga le tua i mena te toi whaia. Whaino sia i lumo tangata whai, mai lo le tusina e pelu, e le toi lavala se taulanga, mo anga salale na aisha, la wa whaia maleiloa. Se kauwhi mai, e ele tangata lai se selanga mela e whai. E tangata lai pise iwo, bole usi ka ilanga mela fai pole awa onga pole taltonunga. Ai mafu ono le malama Samoa. La lava ya lofa Yesu ya te oe. Can I say that again? La lava ya lofa le tua ya te oe. Mafu e sea ono lo tatou le malama. O le fai te tenga. E oa kulol kanga kai le kulanga ua e le usi tai ono lo wha mawalunga. Be very careful. Whainga kasi kamalanga. Ole, se, pole leu sikai o le tangata, o le alawa le tangata, o whewhoi ke loku ai, ono lo le malama. As long as, ua e salamo mai whatuatua ia Yesu na maliu, o le tali na o tanto uma. Whai atu ia sa kangi kako ki le vale yang konfiki. Whai aku ia sa kangi wai whai inga e whavavau in Jesus name. O le taua e le whale tino e whale nganga. O usua Kerisiano, I am your brother in Christ. Pea whafafonga so se Samoa wa whamaulalo matalia Yesu. O whenga ki ka poa ye. Ka poa i whiawhia o ia Yesu. O Yesu le kali. Ai manatu e whaile se. Ne se fulua ai masani na e whafafonga ai. Whaia mai lou roto e te whaitaulanga i le atua. O le whesoasoani e tusama le upu. Aua ne i e whaia o se kula fongo. O le kula fongo nga ave ia Israelu. Ai a whaia ua e whiri e ke whaikaulanga ai. Go for it. Malo. Se whaasanga oe. Sa ama e whawhikai le tua ma e au nga kwai. A whaike mga ko le asko ngai o le sapati e te tauna i le tua. Sa oe ki whawhiawhia i le tua ma e kapua i le tua le ngaso. I e whaia o ngā Yesu ngā maliu.
aua ni tātou whaia ona o se tū la whono. E whai tetenga tā. Whai mele tala tuspa ia, a whai o leo tila i ungo te ngata na soli tū la whono na watu ia Mose, moli mawina tō lua pol tō tōlu, whai maila tala tuspa ia, e sili atu le mamafa o le sala, e tau sala ina le tangata wa soli lalo le tua, tau le pa ia ina le tōtu na malingi, upu whai le nganga o le lo whatu noa. Be very careful Samoa. Ai a whai o ngai ke se, mai leo sikai, o ngā o lou le ma lama, a o lou loto a ia te hava ma e whatuatua ia Yesu, wa mua i Salamoa whai matalia Yesu e ve mali ma whaola i loo langa, whaamalo. Alleluia. Satani ua e whai inga e whavavau, so ska ngaka ua whai alfifiringa le na whaasoa tuana nei wa Salamoa moni matalia Yesu whatuatua ia Yesu Keriso. Na wa tusi lau ngō tusi leola tamai mamoe, e leo se upua titi o te leso ngā kaukala i se mea. Ale māngaia i o le tala noa, according le upu moni, i le ngalua le nganga pa i o le tua, ka ke le fefe kaukala ai. E le tau tala fo ila o se wha lunga se tu lou, e tau tala ma le mauti noa. Fe me le tau tino ngā paulo, e le ma whaina mato whaia se me le te tau ma le upu. E fe me le tau tino ngā petelu, a tau tala le tanganta, ia tau tala e tusa ma le upu. Ina ia vi ia le tua e mea uma tātou te whaia. Makau kia ngā pekeru a, lenga lafu lenga pa ele, ia se uso ia tuile pa. Malopa da. Ka mai kiki o pekeru a, ia e sao. Le ia nana rifo mai runga e whao na pito wawa iaku. O le acha, tau wha akaku, betelu, o le alofa o le tua lawa kakala yangu ese. Ai le o oe lai mamoria le whea ua Paulo. Langa o pekelu o le aposkolo mo Israelu, o Paulo o le aposkolo mo nguese. Anga koe o ai o Jerusalema, ese valawino, tangate tau alo malamlama ilo valawina Samoa. It's one of the reason na inga o se inga kuspa ia, o le kamwhai o le lima e whaile ngaluenga le vai. Ese marikanga kai kamwhai kalangol kuspa ia, aile i whaola inga, e ke le malama wha mole mole. O mea whalea nganga, na tangata whalea nganga e malama ai. E leo se vi inga o kakou, pule awao ale tua, o le whaia o ngasidi o le nganga pa ia, o le whesosoani sidi o le nganga pa ia, o le wafio te tonu o le kalesia, le tangata o salamo moni ma whaatua tua ia Yesu Keriso, po wheala le loku le ke loku ai, vi ia le li, se ivana ngai, e iai tali tonunga, totally different. Wei tali tonunga la te utile tali tonu ia Yesu, ia pefo na o maia, le so o lo whaina a. Yone, he mai whapeinga ka koe loa, pe a whai merika ngaka ele ia fio mai Yesu le kingo le ngei, that is the antichrist spirit. A lele yo o merika makele. Ne mangu whi aire kula i e whak, e sio le mea a fitu tausanga. 3.5 years mo mua, e wha folinga o le file mu, but the last 3.5, Samoa, whi mai altus pa ia, wha tanga ele tua tau tala i upu wha sausiri ma whi mai oi o le tua. Lenga wa ai ai ka ngaka nkau pe lua se fulo tu se whalinga mai nei loa ulu o tangata po nganga o tangata ya. Oe wa veseo la to ulu ono le mau ya Yesu Keriso mla fionga le tua. Tal no ya Israelu. A ongi koe whasanga le tua ma toe o sia le whenga inga fau ma Israelu. E le koe awa o le si Israelu e ilo le tua. Everybody tangata Israelu. Ka malanga pe whalalama e sakangi whai inga le pelu le kemi leo le fiku kausanga lea. Le 3.5 years muli lea, e re popole ka manga e whioki mo loa tua. Maneiro puna e lafo e Jeremia a. Whemai e lei tupu se me whapea, e tupu, it's coming. I le vao Israelu mo loa tua. O le poloka la me le tua na pui e le tua Israelu. E inga, e olo ki me whapupula e le tua Israelu. So le wa, makau kia, e pui e Israelu lo lato watua. Wow. Ka kongu ese, o le lofa tu no le mo e ka kou le vangoa, ha? O le lofa tu no le tua. E leo se le leia o se si wha mole. Po oena matale ka le sia, po le kowe ka le sia, wa fia la lasa moa wha mole, whai au, kai, e leo, so tātou le lei ina nei mita wha valvalea se Samoa. O lona lava le lei ua tātou le lei ai taua mia tonuina fuaina ona o lona alofa tunua. Le mena e whemele tuspa ia o le kalesia e ila.
Ia ono le malama o nisi a. Le feso e whana e tala noe mai o le ekalesia e whatusaina o le a. E lei se pona, e lei se manumi. Let me say this. Whai ui wa kwelka ko wafiafi. Samoa. O le ekalesia e ila aisea o le toto Yesu na whatawai. E na whamanatu e paulo le ekalesia i feso. I tangata o le ekalesia ma whamalo si au le vau ngali. Ia whapeile ilo le ekalesia. Ia whapenga foi le vau le ngali. Le tapua i le tua. Le totonu o le ekalesia. A le ekalesia e le fuai so le leie ila ai. Samoa. Le ai e ila ono le toto na whatawai. O le toto ai. O le toto e le eise sala e le eise pepelo le toto Yesu Keriso. E ono le tatou le i ma lama. E alu se se ai le mea. But it's okay. It's okay. Le alu se se ai se a ono le tatou le i ma lama. Ia lofa le nao le tua. Tonga tale tau Samoa. Me nefe me le tusi pa ia. Vi ile li. Fai ui wakongol kako kaimi a. Fai ngoi a sko ingo apela mo. Sko ingo o akamua o Yesu. Leka o leka. These are the spiritual message. Represent sko ingo nga. Akamu Yesu. However o le kalesia. Praise the Lord. Kau wha maua kula me ngā o so wha i le fili. E lei fo i el polkalame le tua. I le vau Yesu malana e kalesia. Sau lo Yesu sio lo le mea. Fai lo langa ai tu lungo sa jau lo langa ai tu. I love you now and forever. E kalesia e tonga tale tau whafafonga sa mo whafafonga tatou. Ono lo le malama. E se se ila wa onga. Hallelujah. Polkalame le tua. Pese inga whai mai ngale le engage. I ole. Oi, etena. Le ko ngala au makangofie. Ai whaine whai pai ponga i lungo le maliu. I lungo le sa jaulo. Le sa uni e su. Malana mana mea. E whaine paki. I lungo le vangi ngimo. I le fiku kausanga. A lai whakamo e aku polkalame. Whaia inga sa kangi. I lungo le whunga ele. Al matautia na le mea. Na umana whaia le paki. Whaulu whale loa i le a. New Jerusalem. Jerusalem a fau. Le tala noa le whaalinga i lua tasi. O le nule na. Whai mele tusi pa ia. E esa foi le mele whai mai i a Paulo. E li ua tatou tino. E whatatau lo na tino mamalu te mea lua sikianga. Ai o le kimi la ulu whale ko kongo le nupa. Ia le matau pe lua tasi a tu se whalinga. Whai mai e toe a. E whai e le tua ia fau mea uma. Woo, beautiful la. Ia ule ki popole pe aka overweight mo ko oversize le mea. Pa wale mea. Ko anga pe whai au wha malo skingo ya o ngā. Soi fua malo lo inga. Ai ma whai anga ave oi pole alu ma mawha. As long as ya. O salamolo loto mai whatua tua ia Yesu na maliu mo oe. A o wino ilo pumoni. It's okay. Eli ua o kako kingo. Vi ia leri. Satani. Ma tu te le toe valea iau tonga fiti. O umana whatau le kalesia. Whai loa whapipi i le mama. Lale mama. Alu Yesu e fwa ilo nanganga pa ia whai mai a whamau whai longa i le kalesia. Woo! Beautiful. E le pepelo la le tua whai meu ke alu ko se ulang o umang whai ka whamau. Kako, pei al whapoi ponga whainga le a umar sauninga i a kuwa kulole. Le whafonga o le aso mai ia. O le reception e whai ngā i kalako. Kalako apia. Amen. Le saungi aku kako e whai ali le reception ngā. I lunga e whea. I le vā nimo. O whe au whale nganga me ia. Hallelujah. Whamanuia le tua ia te oi Samoa. Whai wakule mele Wea malaman mena ya lainga. Whai le paki wa makako. Menga ngā lainga whai le paki al ka maa malo ngā kali ira ngā leiloa. Ai le ia wailo na tali i matua isa. O le ata whale nganga le whiau na pia whai te ia atono e whaulo whafafonga. E leo se vi inga o sesi. My calling Samoa. O le awa wino lupu moni. It's my calling. O te whatau wa awana se au auna. Ai le na wa ula fo Yesu so au auna e le tu tele. All for the glory of the Lord. Ke lon menga ngā lainga. Whai mai e whai ala le paki al ka mamala kali o koe fwoi mai. Ma ngā wau. Ala ai.
Ele fialu le fale, le tavaiana, e faile ka le sia langa paki, I lunga le vangi mo ngimo le fiku kausanga, ala ea, ngofo yala iole, o isala elu lunga fonga ele, e ui lalo pupo ngama mafa, o fe au fale nganga me ia, but it's okay, e ui a kuinga, ai koe whailoa ia muli, na fio mai au Yesu ina wo umar fitu tausanga, ko sa kangir ko ele ngaka ile afe tausanga, ia ai, no fotupu Yesu malapa ia, ile afe tausanga, umar afe tausanga, nganga ku kasi au sa kangi, lafolo ile le paafi, ia ai, mafuta, le upa ia, ma le atua e ume uma, Yesu olo nalo pele, me ola e whāto ine luas futwhao angelu e mano ni mano, woo, se atua ina lofa, se tamai na whamaoni nano o tue whai o tue whapene I Samoa, o ia lava, it is finished, e le pepelo le tua, to telo tatu te launga mai whaitau ia I le maulena, ai te le o ailo loto, e le pepelo Yesu, when he say that, he means business. E whamaoni le tua, alofa tele atu, whawhetai mano teimi whawanoina, walu tasi tolu wha oli maiva. Olua fitu ono whawhalu o tasi wha. Pea mana mia sosuani leo se tala ingo se lotu. O le tālai, o le whamanatu, o le taualanga, o le ai oi atu, e alofa Yesu ia te oi. Whamaulalo lo loto mataria o ia, o le mea alofa fuaina, manu lava o ta ua o le aso nei, nei te wele au lia tai au. E le whaia le tua tangata e tua yeilon to sa. Tala natu spa ia. Na whaia lava to sa o le tua mo sa kangi manga angelu, ai pangalea, a lea mana ia tangata Yesu na maliu, ia lona winga, o le ase se le whawavau. A lalawa e lofa le tua ia te o le teimi nei manua, o tu wava noa le lofa tu noa le tua. Lau whaista talo nefi afi. We worship you, Lord. We worship you, Father. A tia le whatau wa atama. Fo le vi inga ia te oe leo noa. Whawhetei te leo no lula wa lofa tu noa wa siri ase lea. Ana le siau noa lo wa lofa tu noa tama. Na fwa ia soi fuo lo walo pele. Ana le siau noa lo wa lofa tu noa. Te talo wha mole ngalu atu ngalu ifo. Lo wanganga pa ia wha malama I loto si o mātou watinu. Ila ia se tali o le nei o langa. Ua na o Yesu Keriso na wha te roina. Si ti atu si o mātou watinu pele o Samoa I ona teitai lo na whainga malo. Ua aolo whai whalo loa li ma teitai inga. Ai mai se I o la tau wola ma wha maulalo ma talia o Yesu I o la tau wolanga. Tangata nuu o ainga le tino woni e masani. Si ti atu ma le wha mawalalo wha mole. Pulengo le tio tama le au na foi le tio te male ainga au lo fa falo loa lo matu tu sai malo lo fa tu no le fa ngalo ina tama le ainga lo fa tu lo tele so se ngana so se lanu so se tasi o salamo ma fa tu atu ya te o Yesu Keriso au lo fa falo lo le fa ngalo ina lo no Israelu ile te talo. Bless them, Lord. Tu sai mau au valo anga tamai lo lava taimi. Le uso tamama le tapo inga le ministry, si tiu alofa leo noa ngā tia lo matu whatau wa. We are yours and yours alone. Nisi foi tamama le uso lo, muri mai nefi afi, ngā tia lava wana ni au no matu tangata. Tau alanga ma whamanatu si o matu watunu. E tau ngā tale tau o tangata. O lo toto Yesu na whatau wa, yo maola whatau wa. Ma ua male whanau, Father, it's an honor to serve you and to live for you under your grace and your grace alone. Tu mau ia te oile vi inga nei maso, ma whawhtei tele tama. Ala ia Yesu le whawhetai. Thank you, Lord. Amen, amen, in Jesus' mighty name. Thank you, Lord. Thank you, Father. Praise your holy mighty name.
Te pongmani o pena nae oi e tuai pamaya tuai le tato por clame marmano le pumoni pasta didi salpea mar tuai a Tania papai ai la o man nei por clame spa pong por sa mo mo mrir po e tu ngoala
songa titi ma tua nia le rei le ua tapena mai tatu programe le nei po tau longo atu le ua pats mai la pinga venga pasta so alo tanga loa pasta moi mausu pira usu e a pasta e te wasi tau sanga e a tatu programe le nei po tau longo atu Te longo longo atu te alama le tala lele le tala winga i le paola a winga mai le tua longo longo atu ia te oe luna matango pie nene ua o maua wa muni ai lo Ia, vi ia le atua i le nei fiafi, sa mo le atunu pele. Ia, mai lava i ona tomu se ia pa i ona iu. Ia, le au whai ngālu e ngatu tofi e le atua. So se fata whai taulanga. Ia, e mai se fo i o le tapo inga mau atua asina sina. E mai se lava so se tasi o mawhai o na maua mai. Ia, le nei ala leo. Ia, e mai se fo i o le whaua wina o tiute. Ia o le nei aso. Le suafa manu maro lava leo Yesu Keriso, le li o le ola. Ia, le li o le manu malo. Ma tau te whaafei loa i ma whata lofa atua i le nei fiafi. Ia, vi ia le atua, whaafetai fo i le nei ava noa, o mawhai o na maua i le nei lao i le nei fiafi, tātou iai fo i le whai wino le nei aso, tā pua i o le au kerisiano i le atua. Ia manatu fo i sa maua ava noa sa ulu fale ai malu ta puai. Ia sa fola ina ai le tala le lei. O le fina ngalo o le atua. O le fa o le tanga e ala ia Yesu Keriso. Ia malo lava le onasai malo fo i ia fai o le faiva. Ia ile au fai ngā luenga tutofi e le atua. Fa fei loa i te fo i le nia fiafi. Ia lau sunga le awa o taito. Ia malo ale tau ata malo fo i le ono sai ia awa lava le fa awa wino le nei a pol kalame ia e pei lava o le ngō le tātou pol kalame ia o le tau longo e le o seisia mea e le o se tala fo i e winga i se tangata ai o le tala le lei e ala ia Yesu Keriso ia o le ava noa tā ua lea ua mātou o mai e fo i ia ma usoa au ona nei. Ia na ona tau longo atu lava. Ma soasoni atu, ma faa manatu atu, lea fionga lea tua. Ia iso se tasi o ma fai ona ma ua maile nei a polkalame e maise nei ala leo. Hau lau sa unia statou te talo nei fiafi, wana tu natu lea, ia i lea auna lea tua, le sunga le whawhengainga ia moe mausu. Ia o ia leo le a folfolaina le fionga le tua ni po le atatou te talo e le fai titi alo lava vi inga o e lo mātou atua o e lo mātou tupu o lo mātou wali mātou te talitonu ma le whātou atua o e lava o le mafuaanga o le neia fiafi o e foina e tā pena na e sila fia le neia avanoa o mawhai e ona mātou o mai e le ngato i mātou a o au auna o e o lo mawhai o nāu tō waa mai i te tonu o le nei no fuanga me se nei o fisa ma le nei ala leo. O lo mātou whao ngā ina. O se a wala o lo fina ngalo ma lau tala le lei e fola ina i pea le upo le ola. Ia a wasi o mātou ato no o Samoa. Whaamanuia o i le nei e fiafi. Whaamanuia le nei pol kalame. Whaamanuia fo i la ua auna o le a fola ina lo fina ngalo. Ia whaia lo fina ngalo e tusa o lau upu ai au o mātou loto. A mataina, wha i uina i se vi inga o lau a fio, vi ia oelo mātou atua. Amene, ma amene. Amene. Ia, patala whātu nei tu la fiafi.
Kita noi le tala ia Samuelu ma Eli. O le teime lea o le nu o Israelu fai mai ia le fionga le tua ua vala le fionga le tua. Ma ua le faari so o mai. Amen. E iei kei mea o le lalo langi swinga. Kasi rea mea le ua mauti noa lava pe upu foia le si tangata sue. O le mea lea ua guarantee there's changes. E iei swinga o mea. Ma ke longa foia ngake iei se mea o loo iei ua makanga iei swinga sa le manatu iei. E tupu. Amen. O lo i fulai tono o le nu o le tua. Ua le mautonu tangata. Awa wa se a lava i le whaai loa mai le fionga le tua. Awa se a fo i whaali mai le tua. I lona nu. O lo iei le o si taulango eli lona ingoa. A lo iei fo i le tama ingoa ia Samuel. A o inga tupu mea whaapenei. O nga saidi le tua o stangata. God will always look for a man or a person e whaatau nuku ai ana fuafuanga mana polo kalame. Pe asila fia le tua ua yeilo na whaina. O lo iai le tina sa whai maila fia ngā le tua, o le whina ngalo le tua na pā ai hana. E le mawhaina whanau. A lobo levanga sila fia le tua, le tangata langa te mana o mia mo le taimi. Amen. O ngai fu e te alala mai, e whaalongolongo o lo le mautonu lo mawhau po where wala aunga le tue lo soifua. But God already has a purpose for you. Amen. Ona, au ngofola mo mawhau whai mai o le whina ngalo le tua na pā ai hana. Wa ki ngale loko hana le ura so o pe nina ya te ia. I le le eo sitama. Na mafue o na alu hana i le whalo le tua mo o te talo i le tua. Our conditions o le te talo hana i le tua. A whae te fua ina mai a te au se tama. O ke koe fua ina atu i te oe. Now, God is a very smart God. He's very smart. Le poto i o le tua. Wa lewa lavanga i le fina ngalo le tua le me awala mai tangata. Anga ka awhia le tua se iau o re keimi ua whaapea i hana le tua. O ke mana o se tama e mo koe fua ina i te oe. Whaapupula le tala wo o mai i le mua Samuelo lom ta upe tolu. E mawhai o ngā side fwoi ai se i. Whai atua i se taulongolongo le nea fiafi po se whaasovo le nea fiafi nungo le upo le tua. E iei kei me sa ili mai i le tua i se tangata. Pe wala wina i le tua se tangata. It doesn't matter po le ale, le road, po le ale capacity, po le ale kulanga i ai. E o le tua ngake whaatuina tupu, o le tua fo ngati kua i lalo tupu. E wala au e le tua tupu, e wala au e le tua ia tai to tono e kālesia, e wala au e le tua ia pale mie ko kongo malo, o le tua e whiriwhiria fo ia to tono a inga, e whiriwhiria le tua le sa o le a inga, ma le matai o le a inga. E iei kai me tutu mai tangata e whaamanu e ina le a inga, po le malo, po le kālesia. E i fo i kai me tutu mai tangata e whai masasa. But God allows it for a purpose and for a reason. Amen. Le la wo o le teimi ua vala le fionga le tua, ua se asea whaali mai le tua. A le iei le tangata ingo ia Eli, o lo au nai o iei to tono le whalo le tua. A iei marita mai titi. E iei marika mai titi o laua levanga whiriwhiria le tua. A whamela matanga o le mata au mai. Sa au na le tamo Samuelu, ia Jehova i lumo Eli. Amen. Pelanga utaua. Po le ale ko inga wala aunga e wala au. O le atua lava o ia whiriwhiria. Ai, e lau wawa ai fo i whiriwhiri ngā le atua. God always choose i vaenga ia. Sa auna le tama ia Jehova i lumo Eli. E iei le si kai me au ngā tangata i le atua. Ai le fi au ska i le tai la iai. Amen. But God sees the person pe va ai le atua le tangata ma le loto le tangata. E mo ia la kau ke au ngai le atua. Ai ka kau lava o e submit i lalo leadership o le tangata ngai iai. And God is looking for a person like that. Even from a young age, e lai titi o Samuel, ai ngā va ai le atua i winga i o Samuel. Pe o ngā whai loa me le tusi, sa au na le tamo o Samuelu, ia Jehova i luma o Eli. Amen. Ia. O le mea ke luluina ke se leina. You know, a fi o ilunga o tuulanga taitai. It has to be someone na au auna. Amen.
pe fai mai o le sao le ainga o ke lo se ke mo male pele pe ainga ka fanga le le au ai mai fa ve so fa sao mai a fai dai kongo ainga tonu e kale sia kongo se fa la putonga kongo se malo doesn't matter where a fai le serve le tangata le he's going to be a problem i te tonu so se fa la putonga so o le telo tangata me o le mako ke o ngoia yo ai le loa submit i lalo tangata le ai fa mai la upo tu spa ia ua vala le fionga le tua ma o so se lava fa ali mai ke lo e o ai kai mi o kau ai kongo i sala i lo tau nga masangi malo bo le ko malo wa kau ma felistia wo le fa na wa edi au mai le ato la uva pe avele ko la au ka ko ma tato le tau a kongo ke malo o nganga e se le ato la wo le tua ai se wo le ko sa le tu wo le u mai le ato la wo se e ia le mea lai e lo fia le fina ngalo le tua. O isi kaimi, o lai wha pēa isa la e lo lako fili felistia, au le lako fili ale ko kongo le ainga. O le fili le tu todo le ainga, langa sa kaunga wha sao le mea lea. Amen? O isi kaimi, wa alo le maa losi o lesi e kauma lesi tangata, ai kere loa, the enemy is inside. Ngai ko kongo inga, le wha nau lea penga o ai avela tola au le tua ai le manu malo ya sia wale ko fia ya le tua you're fighting the wrong enemy. Your enemy is right inside there o le ko ngale le fili e le o filistia la au le ko ngwa fale amen ai mai la Samuelu o ia o le tamaititi ele i loe Samuelu Yehova le kaimi lea ele i faali fo i le Yehova ya Samuelu le taimi lea fa mai upo la fionga le tua le mata upo nga a Samuel ele i o ina i loa e ia Yehova ele i faalia fo ia te ia a fionga Yehova a lea ua wala au i Yehova ya Samuel amen na sila fia ele tua ele i recognize inga pe ele i loa e Samuel lona si ufonga a nga wala au ale tua ya Samuel a tamaititi o ia au ngofo i tono malu ai le kapea ia la me pai ko malu ai ta oto Samuel ai wala au le tua ia Samuel fa me vala le fionga le tua ai fa agolu nga feta lai le tua ia Samuel le polea God is looking for a man la sa idi le tua se tangata wala au mua ku runga Samuel fa pe Samuel eli la wala au mat alu ya eli fa mai eli ele ai o te wala au ia te oi alu e moe ko e wala au le fa lua Samuel le tua ia le tua Samuel ko e alu Samuel ia eli o au le wanga wala au ia te fa mai eli o kele wala au ia te oi ai uma le lua le la ku longa ko i lo eli o le tua le wala au ia Samuel amen fa mai le afoi le fionga le tu ona i lo ai le eli ua wala au Yehova i le tama karo fa ia eli e lo se mele leile ye o taita ia le vala ule tu ka ia vala au le tamaititi a kelo e pulle ale tu e pulle ale tu ia na vala au ngala ngai le fa long tangata le tu e lo eli o io si taita e mata u le tu o io tangata e mata u le tu he was a man of God a ele vai ngo eli ele fia confrontation ele fia eli ko nga me fa ngalo fa sa o tangata ra se amen. E ia tangata whaanga le, they are good, godly people, but ele o iai le mea le tā ua i le tua, o le tangata i longa wha sa o le tangata, o le alofa o edi, ua pongi sailanga wa aile me kaunga whai. Amen. E mana o mia e le atua le tangata, e le fefe whai le mea sa. O le mawhai e edi, now God is looking for another man. Ino le tua, o io le tua alofa. Ai le au mai le alofa o le tua, e wha le anga ina, ai le ami o tonu o le tua, ma le pa i o le tua. You know, God is a God of love, but the love does not negate the holiness and the righteousness of God. E wha maongi le tua, but he is a loving God. Pe ila on kako ilua, inga watu lai mai Samuel, sa le fefe Samuel e whai le mesa. Usa peti nga. Ngoi lor kala ya Saulo o le ar o Saulo o ye tupu ai nga faiak nga wasa ia i Samuel faia Saulo le almelo e faia wa faia le bele tu Samuel fina lo le tu
E ui lava le iko Saulo ai fa mai eri, wa sai se inda le malo mai ati oi. Amen. God loves a man like that. Amen. Ai fa aftai ya edi, ke sile me fa afkai ya edi. Ngai loa eri le me utupu. Ai le fa penga tu la fo ina eri. Le fe soani le tamale. Ngai loa eri o longa kaimi o uma. My time is up. Para ka kawanga file hand over mal kamane. O le kelo istai chai ka minga pa ua, muso e file hand over. No hand over. People want to see other people fail. Eli was not like that. Nga ia fai le tama, whamelanga tala le tama. Ona fai maileo Eli a Samuelu, aluia I nanta oto. A fai e wala au atu oia iati oe, e te fai atu ai, fetalai mai, yeo vai, a wa alo faa longo atu, lau au auna. What a good man. He had a good heart. Even though wai loa Eli pengo fai tau winga fai mai, wai loa Eli o Yehova leo wala au le tama. Ai le kua longa tiu te fe so soani I lesi tangata o le anga I mai. E kau ave ngā ruenga. Kasi ngā karakta o tanga o le teita I le leng. You know, e le pe o lesi tangata ngā ngai loa wa umalong kaimi. Ia, kia I uma mea, ti ditu uma mea. Awangi face hand over le leng. Weka dia ia pe sa ua ia e feo la, ia. You know, pa ele fa pe ngal fina ngalo le tua, ngaksos ngako wala o le tua. A o ai longa kai mo umai. E aru le le ia aru fia ai manga o fo inga ia. Ia successful lista ngate ka wa vea. O ata li o Eli. They took advantage of their father's love. Wala ko loa le lofo la utama. Ma wala fa ye me wa lef so swang. Ya pe lo plan wi ngole upu take advantage. Kusa wala fa nga le anga inga le lofo la tama. Ero e foi stanga te fa penga ngai e tinga lue la fa lo me e ta tu inga lue la lo ta ya. Don't take advantage of your leader's love. Ai kamo fa so swangi nga ia man wia nga wenga mal vala au na vala au ele tu tangata. Ngai langa yele ke me fa ai o ele tu. Ngai fa mai foi la ia o nga fai foi le istangata ia ti oi lango la mele nga fai listangata. So ke so swani you help your leader succeed. And faithfully fulfill God's calling in his life, and then God will do the same for you when you become that person. Amen. Wo ina bala au Yehova ya Samuel. Ona tali leo Samuel e tusa male mena fa yatu ai Eli ya te ia. Amen. What a good leader. He passed on the baton to another person. Le ala wai loa Eli le Samuel le mea te tau na fai. For the first time, whakaawhilo ai Samuelu ma Yehova. Whakaawhaalongo ai Samuelu si ufonga Yehova, whatu atala noa fo leo Samuelu, male atua. And Samuel became a great leader. Now, there Samuelu ma tai le le. E le compromise Samuelu le upo le atua. E le whaafilo ngia Samuelu le upo le atua, pe whaise mea e afu, e sa ide so na sa upo. Whatever God told him to do, nga whaie Samuelu. O le mea fa Samuel le fai pe fa no Samuel le sao I langa mafau fau pe o skai mo mua vai pe sao o skai le tua o isi kai me le make sense anga ko me tu but we do it because God said it anyway o nga mamla mo mo le fa le mafu anga le fa mai le tua ya ta tu e fa me le ai vai for fa mo le lo o le manu malu ka ko kai fai mai fai punga ua tupu Samuel sa ia te ia Yehova ma wale ma fai ia te ia ona I vale sinana upu. Amen. Kau ki koe fo ia ka kalo tina. Kako koe fo I fo ila ia Eli malanga mena fai so soani ia Samuel. O nga tala no lo leo Yehova ma Samuel ma vi filifilia Yehova Samuel ma fai lo Yehova Samuel lana ngā ruenga I tauna fai. Pai mai wale ma fai a te ia ona I vale sinana upu. So se mea kau karai Samuelu o ngale mea fai loe le tue te ia nga fai a Samuelu e tusa male me uman faa ali I tangata. Ke roka I bilang fai me lama tanga ua vala le a fionga le atua ua le faa ali so o mai fai le atua le amaka. Ai faa hi ufol matau o fai mai ua toi loa Yehova I sailo. A ua faa ali Yehova ya Samuelu I sailo I le a fionga a Yehova. A olonga fia fila ngaloma ma dia fila ngalo le tua.
o le ngaka wai wala wina ma fai le tangata le me kusa ma fina le tua a koe sau le pe fio mai le tua e pe ona masani ai wai loa tangata ai ma ngai fa ungo le kuspa sa mo la fa kuspa sa mo in ka pe ko ile ama tanga kuspa e palang ai fa iva pe sa mo o fo ile upo Samuel ya Israel so ska ngaka e wala winga le tua e fa ngo fienga talia tangata langa upo amen ina ua a fio le tua i sailo ua vaai tangata ia Iova i ke leo kaimu ko ia fio le tua i sailo ua vaai tangata i mamalo le tua i sailo ai se a ongo le tangata le ia i sailo a wala mai mamalo le tua ngai vai la ia ka fa mamalo ina le tua Samuel ma ua talia i tangata o Israel le upu a Samuel praise the Lord God is looking for a man Lasa idi le tua le tangata po fele mea ngai ke iai. Maybe God is calling you. Le kangaka makau le tua. E leo fai mai ia le tuspa ia mea lo sa ili le tua se tangata fatu tua mai le Assemblies of God. Mai le, no. Po fele ka pua inga ngai ke iai au ta pua inga e matau le tua. E wala au le tua e whaonga inga le tua. Azi ala ngai ke makau le upo le tua. E te leo au na fai tangata ala ke au ngai le tua. Ang te lois tangata au ngai kangaka ia sui lor kangaka sui fo le au nganga. Pa au ngai le tua e sui tangata ai le sui la au nanga. Why? Because you're serving the same God e kusana nafi ma le so mata ya. He remains the same. He never changes. So Samoa ili nei afi afi. Ma le tau longo ia te oi. O lesa idi mai le tua se tangata. E whaia lona fina ngano. Se tangata e usta ia te ia. Se tangata e le fefe e tautala i le mea sao e kaunga whai. Ai whaia lava me uma e tusa ma le finangalo le atua. Au e au na fo i lalo si tangata. Au na ia Iova. Ai submit le tangata. Langa o kangaka ngai fia si le le tua, e fia wha ngai na le tua. O le tangata e lo. You know why? Because God used people. E wha ngai le tua tangata. E wha ngai le tua angeru e awina mai ai, le fe au mole tangata e wha ngai na peno whaia le tua ia tanielu. Awina mai ka perielu, so if I lo ia tanielu le meo le atu. But God used people. God used you, God used us. Wha ngai le tua suma ia te, o ila tu umalo whela ma tu langa le kinga duhe. God is using you, al mana onga le tua, i e wha maungi inga. Ma i e wha longo le tua. Se upu ngā mo tatu, longo mo tatu, sa mua i ne fia wha manuia le tua lau wha longo. Ia e whamanuia fo i le tua i mātou mous nei ia whamaalu mai fo i le tua pēr whai wale sao vai no lana fionga ia ale mea moni lava i leise vave leise posto mi whainu vai le fionga le tua pēr au noa ma le nanga pa ia whamanuia mai le tua nei ia fiafi o me sua whaisu Amen Tātou talo Samoa ia whai e show mana o ngane fiafi tu se mai upo le tua ia tai tonu lo loto le tai au le i ne fiafi e tu sai mal upo le tua leo tātou whaalongolongo iai. Ala tātou tatalo i ne fiafi. Haftai le tua nei pō, mātou whaalongolongo whātasi lau upu. Haftai lava le tua i lau wala au, te wala au i nai o mātou tangata. Na ia mātou whailolo fina ngalo ma taulongolongo lau upu, ia wā lava se whaamalo si au ma stoi whafangu. I loto ma fina ngalo so mātou atunu o Samoa. Haftai lo e talai mai nei po e wala ia o fionga tustusia o fionga fe talai nei po ia te mātou. Haftai ngalue mai o lua nganga pa ia e te ngalue mai o moli lo fina ngalo lofa i nei po. Mātou whalongo le atua le mātou tamai nei po i la upu. Ia o la upu lava i le suia, la upu fo i le liu. Tu mau lava la upu le atua le mātou tamai. Amen. Haftai o lo i aila upu e fesosoani le mātou savalinga. A te toi whaamanatu ai le mātou o langa au na i a te oe. Ma o fo o le atua e te mana malama i a te mātou. O fo o le atua e te silafia o le mātou tae au. Ia male lumana i o le mātou savalinga ma le mātou o langa. Haftai le atua ne fiafi ne ngalue mai o lua nganga pa ia. E te mori o lo fina ngalo i le nei po ai ma fina ngalo si o mātou atunu Samoa au whaafofonga mai le nia fiafi talo lava le atua le mātou tama ia o ngā lava la upu na ngā la upu e le suli o mātou vai ma le mamalama i o mātou wala talo le atua le nei po
ia whaaftai tele lava i lo fisoso ni mai. Tai lo wanga le mai. A o whaafonga mai so matua tu nuu le nei po. Ia lava se vaenga nei lalo langi o maua mai ai nei po kalame o tau longolongo. Ia po fea foi se no fuanga whapena o na matou whaalongolongo whaatasi ai mai latou i lau upu le nea fiafia o moli e lau o ona. Ia le atua le matou tama ia o ngā lau upu e te whesosoani. Mawhatianga maniti ngā nanga lau upu o se vai e malu o matou loto. Mai malu e fofoi nai o matou whaafi tauli pe a moli e le mano lo o nganga pa ia. Talo le atua le matou tama ia whaamanuia. Sio matua tunu o Samoa le nei po. Talo lava le atua le nei vai aso mo na fuafuanga. Au ngā lau fi au, au matou ngalu lue ai lo fina ngalu. So se fata fai taulanga. Le atua e te whaaya ina le tangata e matau ia te oe. Tangata e alofa ia te oe. Ma le tangata e nau i lau ami o tonu. Talo le atua le matou tama. Ia whaamanu ia sio matua tunu. Talo fo ile atua to tono fale mai, fale pui. Lava nisi o whaafofonga ma maua mai, ma whaalongolongo i lau upu. Ia o ngā lau upu i nea fiafi. Moli atua i lau whaamalolonga ia te ila tau ne mātou ta mā matutua, tina matutua i to tono fale mai, i to tono fale le atua ia anga le atu ia te ila tau le nea fiafi. Talo lava le atua le mātou ta mā, ia anga le mai a oi ni le po. Whamanu ia Samoa atoa, ia lalolangi atoa. Ia o auna le ngata foi leo. Se matua se o lava se o pito titi. Ia tofu sia whaatasi bato ia o whamanu ianga i lau upule nei po. Nia lau ona ia taito, le ngata foi leo, le ia o nanga le atua. Ua mawhai ai ona momoli lau fe au, lau upu i lea po, ma lea po, i le aso, ma le aso. Nia fai ma whaamanu ianga ma fisosoani na yo matou so matua tu nuu le ngata leo na yo matou matutua lo maua se taimi mai leo ma fai foi ona maua se ava noa e uru fale tapua mo foi se ava noa e whaalongolongo ai au la ina la u nia fiafi yo maua se ava noa i nei au nanga nia tua e whaafofonga ai lo fina ngalo ma whaamalo sia ai lato nia ya taito ma ngata foi leo le tio Samoa ia vi ia lava oi. Pamulia sio matua tunu i fuafuanga neva yaso. Ia i lo wanga leo la faia i fe au manga luenga o fa nau ia onga. Ia i lo wanga le mau fa monianga le atua nei po. Ia i lungo Samoa umalo manuia. Le alofa sili ese o Yesu Keriso le lio le ola. Le mafutanga fai pea mo lo wanganga pa ia. Au lava ne i motusia a matatu nei. Yo lava i le fa babau. Foi matu ya te oilo vi inga. I lo lava suafa Yesu le lio le ola. O matu tatalo, ma whaaftai atuai. Amen. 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 To
Oli i le. Se pong mani hallelujah worship team mai o tau. Pa mai atu ai le toi proclame le nei po. Tau long atu. Pele nei pastor so alo tangaloa. Pastor moi mausu pira usu. Pastor e te wati tau sanga. Papta i tere lava i ana o ona. Ya mese lava o tātou fia muia tātou. La watana le pa muia tātou. Ia ba ya so ato fanga ina lo to so fu mo ta to vola te mafa pale nga ngor tanga ta ia la misi ai te te ina lona so fu mo ta to vola bi ia lo ta to tua ono ana au ona lo va pena ona ta la ia le filngalo lana fia mai se o ta la le su ke riso tu molpa ungare ia to tai pasta so aro pe po moi mauso pera usu sunga e te wati tau sanga nei po fa tau lunga po tato po klame po e tria manuia i lunga ala awana ia pe se tu le ala le tu so i fo pui to so i fo tau no i mota malawa pero ai mainga ia me so mano longa file mu ia awa lofa ro tato tu manuia le vai aso mo tato pe no ai ile asa moa ile lofa ma le famaoni o tātou tua. Tai vitu lai mai lua su lua berute o nā tāre o le tula su tasi. Tai tonu taulunga pai mas tau tua au ona whata waa. Ia pangana malea le ea spai vai asa ma se mau. Nā lamas tau mpai a taito poto tau taise la nātu yama. Pamangano le au ona whata waa pe au so pautu se la ngona. Pama ngano mai no pata wa mo onga pa lupe la mati le lot pusia pe ta to le fa fani o le ngano le o ta to tu mria la to ta to tu no le pe ngar veng to fia le tu lo va pe nan fa no manu wasa mo ta yao mria la to ngan wenga wani nganga mo i mo mano tu a sina ya pa mano longa le ni mana tu pe so se mautanga se ngase mauto malawa lo fata o to lia na mano tato to no o si la fia ele tua o ya lava fo ma o lana fa mano longa e pa yato pa yane pa ipo yato to mo le mano si to fa ngaina so i fu amrola mo ia malon fingano ni se o ainga o pe ngai pa no noanga o ni si pele ma tanga o motsi maranga maniu mai se le nganga Nia na yalam whanau tā pena toi moa ongara so tai au tau tini nia le tui o tōru mnai mā tāla o tau taimi o onga tu uatu e nei o tau mātua a lo ta tālo nei o tau mātua leo le li i o tau wola i tonu potu a onga tu ora onga manatua po le ale tala ta mā le ale tala le tinari whātonunga o tau taimi piki ai mo le taimi peilo ai ustai ai Aone sa vali zeisi mea yo atu o tō mātua o le lore me waianga i ai. Pamria le atu e o tō lumnai. Tau tō nāra ngana pa alo numera tasfo i. So i fua e ai tō mātua maora e teito i a ngoto i o tō loto. Manuia o tō lumnai te fia e te tala i. Ma e tau tala e tama mana teine. Tailo tō stai mātua silion tō stai le atua. O le amatanga na o mele leilo tō wola whamnia la tōre tunu. Sa mōna nua le antu Pasifiko a tunu umare la langi mane tunu. No pia i ai o tātou a inga, tangata anu o sa moa. Ea bāna para ia i no whanga tātou whenua i tāu sanga. E le matango fio le tua. Munia mano longo le nei po. O tia i tātou i ona au whamano lo. I ona au la mea i. Mo file muto failo na ngale lei au lia le aso a tai au fo linga pe tātou i lona lofa malona ngale lei. Taito taloto le au ona soifua ma ia manui.
the